Tere, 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 tere! Tere tulemast kõik Tartu Kaubamaja Apollosse. Praegu on selline vahva nädal nagu tudengipäevade nädal, siis sügisfestival. Ja ootame veel natukene sellepärast, et hästi kui on kook natukene kauem ahjus olnud, siis on ta tõenäolisemalt parem kui ta on liiga vähe olnud, sest siis ta on toore. Juhul kui see kook ära ei kärsa. Aga ootame veel niimoodi viisakalt 2-3 minutit ja siis hakkame peale. Tahtsin öelda, et ma näen, et seal taga inimesed seisavad. Sporti saab ka muud moodi teha, aga siin ees on veel vabu koht, nii et te võite julgelt tulla siia ette istuma. Aitäh! Aga vist võib vaikselt alustada, sellepärast, et inimesed, kes siia tulevad, tulevad kindlasti veel ja küll nad kuulevad ka selle hääle järgi, et midagi põnevat on toimumas. Ühesõnaga Tartu tudengipäevad, selline üritus nagu luulevabadus. Ma arvan, et suhteliselt paljud teist teavad, sest et kui tihti eksivad, okei, tudengid eksivad raamatupoodi võrdlemisi tihti, aga siiski just teisipäeval kell 6, ma arvan, et liiga palju tudengid raamatupoodi ei eksi, sellepärast, et inimesed õpivad või tegelevad mingite muude asjadega või õpivad. Ühesõnaga, aitäh, et te olete kõik siia tulnud. Teid on äärmiselt palju. Minu nimi on Hedvig, Hedvig Liblikas ja mina olen siis õhtujuht. Aga ma tahaksin öelda pigem, et ma olen nagu vestluskaaslane, sellepärast, et keegi peab ütlema, et kes nüüd tuleb luuletust lugema. Ma ei taha üldse olla selline nõme inimene. Me tahaksime jällegi luua sellise mõnuse aura siia. Ja siit ma mõtlesin, et äkki Helen saab küsida, et äkki panna neid tulesid natukene mahedamaks. Aga kui neid ei saa mahedamaks panna, siis nii on ka päris hea. Ühesõnaga, jah, et siin on selline hubane olemine. Mul on nii hea meel, sellepärast, et ma olen luulevabaduse õhtujuht 4. korda vist. Tükk aega pidin mõtlema, mis kleiti ma eelmistel kordadel kantsin, et ei oleks piinlik jälle piltide peale sattuda. Ja see on järjest rohkem muutunud selliseks personaalseks ürituseks, kus ongi inimesed tulevad ja mõnikord on inimestel lavanärv, ma olen seda näinud, aga seda ei pea üldse olema sellepärast, et minu meest siin on kõik alati olnud võrdlemisi andekad ja mitte kellelgi ei ole sassi läinud ja kui on sassi läinud, siis kõik on toetavad, ühesõnaga selline nunnu-nunnu, eks ju. Tahaksin siis tänada ka kindlasti Apollot. Aitäh, et te võtsite meid enda kaitsva tiiva alla. Siin on olime enne Fahrenheitis, seal oli natukene kitsam, siin on natukene rohkem õhku ja ruumi. Kohti võib olla natukene vähem, aga samas inimesed, kes kõik istuvad, saavad vähemalt jalad välja sirutada. Et see on nagu tore. Siis tahaksin tänada kindlasti Ale Kokki, kes on meile pannud välja siia maitsvad joogid. Tartu Milli, Salvestit, Jäägermeistrit ja Kuub Tartut, kes toetavad meid hea ja paremaga.
kui te vahepeal mõtlete, et millega näiteks, siis te võite rohkem meie üritustel osaleda ja näete, mis seal kingikottide sees on. Või meil on vahepeal Facebookis on ka sellised jagamismänge, kus me loosime siis erinevaid toredaid asju välja. Meediapartneriks on meil siis Raadio 2 ja kus meie kõhud täis saame on siin samas kaubamaja Saabuis. Aitäh kõikidele sponsoritele, aga hakkame siis vaikselt pitta. Seekordsel luulevabadusel on üks selline vahva element juures, mida varasemalt ei ole olnud. Nimelt on mul siin tühipaber ja pliiats. Kuna teist päris paljud on loomeinimesed, või noh, ma ütleks, et ikka enamus või kui mitte kõik, eks ole, siis meie tahaksime ka, et selle ürituse käigus, kui te kuulate teisi ja ammutate inspiratsiooni, kas siis nendest raamatutest, nendest tulukestest, sellest heast õhkkonnast, mis siin on, me tahaksime, et sünniks luuletus. Ja ma saadan selle ringi käima kohe varsti. Luuletuse sisu ei ole otseselt oluline. Pange lihtsalt kaks rida, oleks hästi tore, kui nad eelnevatega kuidagi natukene riimuks, kui ei riimu, ei ole hullu. No ühesõnaga täiesti vabad käed. Me tahame näha, mis tuleb välja sellest, kui me paneme kuskil 100-150 inimest koos luuletust kirjutama. Et võite piiluda ka, mida on eelnevad inimesed kirjutanud, nii raskeks me asja ei tee. Vaatame lihtsalt, mis tuleb välja. Teiseks, siin laual on üks kaunis taim. See on lihtsalt tore taim. Aga siin laual on ka selline asi nagu paprika. Meil on uus ajutine sponsor, see on Hedvigu Vanaema OÜ, kes on välja pannud selle maitsva paprika. Ta on mitmevärviline, oranž, punane ja roheline, sellepärast, et värvid rikastavad maailma. Ja selle paprika ilma väetisteta, ilma kõige selle jurata kasvatatud hobuse sõnnikul, paprika ja sõnaga hea paprika. Julgen soovitada, olen söönd, mitte küll seda, aga tema kõrval olevad paprikad siia maani elus. Nii et jah, aga selle paprika ma mõtlen veel, kellele ma annan täna õhtul, aga kindlasti saab keegi tore inimene selle paprika endale. Nii et ma annan teile mingi hetk võimaluse saada endale paprika. Aitäh! Aga mis seal ikka, ma olen juba nii palju rääkinud. Lasen teistel ka rääkida. Esimesena ma tahaksin siia kutsuda Kristiina Hovi. Ma loodan, et ma ütlesin su nime õigesti. Ah, väga hästi. Nii. Ma palun, et sa tuleksid siia tooli. Tule selle mikrofoni tagasi kohe varsti. Sa oled kirjutanud enda kohta, et sa oled hobi luuletaja ja sa teenid elatist koorilauluga. Kus sa siis laulad ja mida sa laulad? Ma laulan Vanemuises ja operikooris. Et näiteks järgmine uus avastus, mis meil tuleb, on Madame Butterfly. Tulge kõik vaatama, saab väga vingi olema. Meil on ühtne asiaadist solist seal, nii et tulge vaadake seda ime asja. Mul on selline küsimus, et kas sa laulsid just Beethovenit ka? Ei Beethovenit ei laulnud praegu. Ma olen praegu tegelikult lapsepuhkusel, aga jaanuarist enam ei ole, nii et... Siis me oleks peagu näinud, mina laulsin. Aga väga äge, et sa oled siin ja me kuuleme siis su luuletusi, tunne ennast mõnusalt. Ma vajan mikrofoni siia tagasi. Minul ei ole siis nagu sellist vanakooli märkmikku nagu normaalsetel luuletajatel, sellepärast, et vihmavetsa ärme raiska. Kirjutame oma luuletused elektroonilistesse abivahenditesse ja päästame niimoodi maailma paberilehe võrra. Ja esimene luuletus on siis sellest, kui me siin enamuses oleme ilmselt tudengid, kuna on tudengipäevad, siis ikka juhtub, et pead tegema kellegiga koos rühmatööd ja pead üksi kõik ära tegema, sest teised lihtsalt ei tee mitte midagi. Ja selle konkreetse luuletusega niimoodi, et mina olin täpselt sellises olukorras ja selle luuletuse ma siis kirjutasin sellele ainele tagasisidesse.
mikrofon on pets. Ma tõusen püsti, sest mul on nii mugavam. Nii. Mul oli unistus, et rühmatöö on selline õpivorm, kus igal ühel võrdne on töönorm ja mille käigus valmib ballaad ning PowerPoint, mis ladus ja millelt ühtne tegulaad. Kuid kibereaalsus mind tabas pea, ma siiski oma rühma kaaslase ei nea, sest olen kindel, et vabandus on neil hea, kuigi õppejõutada ei tea. Algus oli palju tootav, kui rühm veel liikmelt sisaldas 4. Meil töö võrdne ja polnud lahkeli. Tumedama värvi endale pilt tõi, kui järgmine etap suurema gruppi lõi. Päevade viisi kui koer ühisvestluses ideedele tagasisidet kerjasin, kuid mu õvede mõtted jäid kättesaamatuks, kui vari kodutule kurjastormis. Teiste tööd mu silm enne esitlust ei näinud ja murese aeg meelest ei läinud. Seminari hommikul PowerPoint oli poolik ja mulle öeldi, et ma üle ei hooliks. Ainus kaaslane, kes mulle varem vähegi lootust andis, mulle saladuskattel avaldas, et ka tema oma ballaadi üksi üllitas. Siis järgmine luuletus on sellest, et kuidas üldse ei taha trenni minna. Tunnen sind. Tean, et oled ligi. Oled ligem mulle, kui trenni järgne higi. Mind veenad homme ja kummitad täna. Homme on uus päev, siis mediteerin, võimlen. Järgmine nädal on ilus ilm, siis lähme jooksma. Uuel kuul uus dieet ja treeningplaan. Uuel aastal uued lubadused. Aga vana rasv on ikka puusadel alles ja tegemata jääb fitnessklubi kaart. Siis kuna ma õppisin, või noh, ainus haridus, mis mul 4 asjast, mis ma olen õppinud, on lõpetatud, on automehaanik oma, siis seal praktikal oli tihti see, et kuidas praktika juhenda oli nagu mingi, aah, see autoremont on ikka nii nõme ja aga mingi, ma ei tea, ma olen nii vana ja siis sellest inspireeritud luuletus kõlab niiviisi. Ei viitsi praktikante karjatada ega garaasi põrandat kasida. Tahaks korralike abitööriistu, aga firmal pole aega ega isu neid muretseda. Naeran nende üle, kes ei tea, et piduril on kettad. Ega mäleta, et olin ise 30 aastat tagasi samasugune. Iga päev remondin tööl, aga omad mädanevad õue peal ära. Aeg on raha. Tahaks proovida uut eriala, aga midagi muud teha ei viitsi või ei oska. Ja vahelduseks üks ilus luuletus ka, sellepärast, et muidu kõik on väga ühe vitsaga löödud. Ja see on siis lihtsalt selline ilus loodusluuletus, mille ma tegelikult näpuharjutuseks kirjutasin. Ja seda te ei näe, aga selle pealkirja on ansambel ja selle luuletuse nagu esimesed reatähed annavad kokku ansambli nagu selle sõna. Ja, et, ja siis ansambli luuletus. Ao valgel viivuks istun, kuulan. Nii leebelt loodus koidu värvid sodib. Sosinal valgus hämaruses tuulab. Algav päev lööb esimese akordi. Meeldiv udu raskelt katab heina. Passi tume kõla vaikselt kaob. Enam uus päev ööd ei leina. Lauluga end mu ees laiali laab. Ja siis viimaseks lõpetuseks, sest 5 minutit on siin ainult aega antud. Ma ei tea, et äkki see on juba täis, aga nagu nii ei ole või. Ah, super, siis mul on jah viimane luuletus. See on siis mingi selline, ma arvan, minu lemmik luuletus, mis ma olen kirjutanud. See kuidagi, noh, nii kaua on lemmik. Ja parim, kui ma parema luuletuse kirjutan. Praegu see on minu lemmik luuletus. Et jah, suurim soov. Kuidas elada, kui vaid tahaks luua uut, aga head ideed maksavad 5 senti pang. Uni ei tule hommikul enne kella 6. Olen oma enda loodud reaalsuse vang. Tahan, et hakkama saaks ka lihata, loetaks raamatuid, lihtsalt jalutataks. Tahaks elada enda sisemise vihata ning teisi aidata, kui abi palutaks.
tahan, et inimesed üksi olla julgeksid ja armastada, olles rohkem oma ette. Mitte, et teiste ees südame sulgeksid ning hinges katki uppudes silma vette. Kuid kõige lõpus on mul ainult üks soov, et mu mõistus homme ikka oleks loov. Et süda oleks vapper ja mu hing uhkem, et ilusaid hetki elus oleks rohkem. Aitäh! Nii, ma tahtsin sulle öelda aitäh. Kuidas sa ennast tundsid, sa olid ikkagi esimene? No ma natuke kardan ka. Ma pean ütlema, et ei jäänud sellist muljet. Ja ma isiklikult tahaksin sulle öelda, et minu meelest sa meenutasid sellist... su luuletused olid natuke nagu Jaan Pehk mõtted või noh, nagu sellised lihtsad, millega inimesed suudavad samastuda, aga samas nad olid nagu ilusamini kirja pandud nagu siuke Jaan Pehk ja Marie Underi vahepealne asi. Nii et mulle väga meeldis. Teeme veel kord ühe suure aplausi. Ja ma ootatud, ma tahan sind tänada selle eest, et sa tulid siia. Aitäh sulle ja tule järgmine kord jälle. Ootame veel luuletusi, mis viiksid meid igapäeva raskesse elusse läbi naerupisarate. Nii. Tere kõik, kes te olete siia tulnud. Teate, te võite siia tulla vaibanurgale istuda, kui te ei karda. Või tegelikult seal taga võib-olla on veel toole. Ees on rohkem toole, siin on kaks vaba tooli, nii et te võite julgelt tulla istuma. Ja tundke ennast mõjuselt, luulevabadus on käimas. Aga mis ma ikka? Margit Kattai, oled sa siin? Margit, kas sa tuled? Oi, kui vahva, sa tuleb. Margit on hästi pika juttu kirjutanud, aga minule meeldis kõige rohkem su lõpulause. Kas sa tead, mis sa lõppu kirjutasid? See oli eelviimane asi. Ta tahab minna Prangli saarele, aga mis oli viimane asi, oli see, et sa ütlesid, et mul on väga tore ja soe huumorisoon. Kas sa tahaksid mulle rääkida ühe nalja? Jaa, ma räägin kohe nalja. Kuna meil on sügis, siis paslik oleks see, mul tuleb ta kohe sellepärast meelda, et ma olen teda hiljuti just rääkinud, aga Tiit ja Teet nimed on vahetatud, ma ei tea miks, lähevad metsa ja Tiit hakkab kärbse sent korjama. Ja Teet ütleb, et ära sa seda võtta, see on kärbse seen. Tiit ütleb, mul savi, kelle seen see on. Aga ma annan sulle nüüd mikrofoni juuks, kui keegi ei näe, et ma tahtsin seda mikrofoni anda ja head lugemist. Aitäh. Nii, ma võtan ka siis oma nutika välja. Ilmselt kõik, mitte kõik tegelikult, aga enamus inimesi siit on... tudengi hakatised nagu minagi. Ja ilmselt teil on ka selline nagu motivatsioonituhin praegu peal, et käiks kõikidel pidudel ja teeks nagu doktoritöö ära ja tegelikult on bakatöö vaja teha, aga teeks juba doktoritöö on. Ja. Aga mis mina selle, noh, mis ma selle motivatsiooniga peal hakkan, teengi doktoritöö ära, aga siis tuleb mingi langusetk, onju. Ja siis issa ma kardan natukene. Tehke mingi aplaus mulle, palun. Aitäh. Et mis sa selle langusajal siis teed? Tuled ülikoolist ära, onju? Ei tule. Oled ikka edasi, aga mina tegin sellise pöörde oma elus, et ma läksin aastaks, läksin vabatahtlikuks Prantsusmaale. Kui ma olin 2 aastat käinud ülikoolis ära, siis tuli selline mõte, et läks Prantsusmaale. Ja esimene luuletus ongi, käisin Pariisis. Ma hiljem siis räägin, mis ma seal täpsemalt tegin. Aga esimene luuletus on siis Pariisi korrustest, mis kõlab nõnda. Vuriseb vurrudes kahepalgeline vanamees. Tunnelis tuledes palge ees, 2 viimast õlu kurguni kallates alla, kui esimene oli mõõdetud salaja. Varksi paistab nurjatud naise varvastele, päike eredalt vihjates öösse virgunud kuule.
ahmib vanamees emotsioone punaseks lakitud küünte kilkes. Ai karjatab tähelepanuta jäänu enesetooruses. Neiule viimseni lapsepõli kuhjaga vallatust küllanud, mehele parem ja kui teisiti möödusi tehtud. Jäi vahepeale teadmata piiritus, neelatus hingetoru keskel, loomuse võimus kiha võõvastus. Viimases sõõmus vanamehe lahjas viiruses tiirleb maakera lekslike toone. Kui mehe kaanivas siiruses salgab naine oma vabaduses siidikarva loore. Teistpidi maailm jaguneb selle jagajate vahel. Kerjuse palges Pariisis on universum kokku jooksnud erineval kahel. Üheks saanud taevaste toon, kui kollase vihmavarju vahelt särab Louis Vuittonlik ma olen. Õlleklaasi peegelduses vana, et raagusmõtete põlguses vannub Napoleon. Aitäh! Nii, teine luuletus. Aga siin on üks lugu. Mis ma seal Prantsusmaal tegin? Ma käisin tegelemas selliste lastega, kellel on mingil põhjusel siis sotsiaalsed ja mentaalsed probleemid, et vanemad ei tulnud nendega toime ja mina olin siis selline kasvataja. Ja ma tean, mis küsimustel kõigil peas on, mis moodi sina see kasvataja olid. Ja ma ise ka ei tea. Lihtsalt kuulasin neid ja olin neile toeks, ise keelt tundmata. Aga see luuletus on ühest väikesest poisist. Nimi on muudetud. Kellel oli üks selline, noh, kes vähegi natukene teab nendest mentaalsetest haigustest, siis oli üks selline hullem versioon tal. Ja ma tohutult nagu kartsin teda, et ma mäletan, kui ma esimestel päevadel ikka tööle läksin, et need lapsed nagu vahetusid seal ja tulid uued ja siis see üks laps, kellel oli see, noh, skisofreenia. Tema nagu tuli ja siis ta läks ja siis ta läks teistesse peredesse ja niimoodi need lapsi nagu natuke solgutati seal, et see oli natuke kurb. Aga teda ma nagu tohutult kartsin ja aga ma võtsin endale alati eesmärgiks, et okei, kui tema on seal, ma mängin taga 30 minutit. Mis ka ei juhtuks, ma mängin taga 30 minutit. Et teha nagu ise endale seda natuke välja kutsuvaks ja olla hea inimene. Luletuse nimi on Artur. Vahest jõuab ise enda vastu ausus väga väikesest sõnast. Ka kaob. Kui tark oma õpetavas hoiakus on lausund, enne haaranult käsku, lapse silmade sammu, seisab tõde. See tõde on veidike väeti. Tal on pisike pea, on jalad ja käed. Kui need talve külmasta enda eest kaeti, hoidsid pisikest mõtlejad hoopis suuremad jõud, kui on looduse väes. Siis need pisikesed jalad on vahest pisut rahutud. Need pisikesed käed ei taha hoida kõiki ostetud mänguasju. Selles pisikeses peas ei ole alati ratsionaalset mõttetööd. Need suured mõtted ei jää paigale igal uneööl. Artur on tavaline poiss, kui kalpsab metsade laiuvas vabaduses. Arturi meeltes möllab tundmatu koit, kui teda äkitselt tabab inimlik meelehea ja paha. Siis kuuleb ta midagi muud. Ehkki kasvataja kontsade kõnnak pole minule ju midagi uut. Ta raevub, jookseb enesest välja, karjub mõtlematuid sõnu oma lapse suult, sest nähtamatu sõber ilmus akna praast välja. Artur tahab teistele alati head. Isegi kui vahest kärsitult Simonilt mängukanni krabab. Arturil on veel eludel käia. Kui lõpuks tabab, on reegleid, mida järgida vaja, sest maailm ta peas on veel veidike habras. Sa ei mõistagi teda. Ta varju jään maailma. Ei mõista, isegi kui tahad. On parem lihtsalt anda. Vaikida väikese Arturi enese teadmata meelesüngus maha. Lihtsalt kutsuda ta vahest endaga. Tule, Artur, lähme mängima.
nii ja lõppu kaks nalja . mul nali meeldib . Prantsusmaal oli seda hästi palju koos sellega , et need inimesed kuidagi nagu küsisid ja olid juures ja aitasid ja ei tahtnud nagu , tahtsid nagu üksi kannatada , aga tulid nagu juurde ja tegid nalja ja eks ise ka siis õppisid selle keskel olema rohkem nagu vabam , vabam hing . aga see luuletus on tegelikult mitte luuletus , aga selline jutuke on kirjutatud koos minu kaksikaega , mul on kaksikadega . ta on teistsugune kui mina . ta nimi on Birgit . ta on kunstnik , elukunstnik ja Birgit on aktiivne kunstnik , aga ta müüb üsna passiivselt maale . Selle nimi on Anne , et läheb siis kõikidele Annedele , kes siin täna on . kõigil on oma Anne . mina ei tea , kus minu Anne on . minu Anne eksis vist ära või jäi bussi alla . teised kõik juba noored mängisid oma Annega . mina mängisin noorena üksi . kus see järg nüüd on ? Anne , palun tule koju . mul on ju nii igav . vahest ma näen Annet unes . ta oskab siis nii ilusti laulda . niimoodi lõõritab kohe . aga järsku jääb tasa . ja siis ta tantsib . tantsib pintsel ühes ja akutrell teises käes . Anne kirjutab vahest mõne salmigi ja kaob siis ruttu uduminesse , justkui ma ei olekski teda näinud . ma arvan , et minu Anne on väga hajameelne ja naiivne . nüüd ta raudselt pidutseb kuskil . kuradi teismeline . äkki ma olengi loodud olema annetu . nii , ja viimane lugu on meie kassist , meie eelmisest kassist . meile kassid väga meeldivad . meie kass Carlotte . meil on üks kass , ta nimi on Carlotte . me kutsume teda , mida sa vahid või tõmba uttu . tema seda ei tea . ta ei tea üldse mitte midagi . ta on loll . ta sööb hästi palju . ma olen kindel , et kui ta oleks suurem , siis ta lihtsalt sööks meie pere ära . ta sööb inimeste toitu ka . talle meeldib hirmsasti sulajuust . vahest paneme me talle sulajuustu nina peale ja siis vaatame , kuidas ta üritab seda kätte saada . talle see väga ei meeldi . Carlotte haiseb . ta haiseb kogu aeg oma kempsu järele . kunagi maitsime talle piima , aga enam ei anna , kuna ta läheb siis kõht lahti . Carlotte kardab kõike , äikest ja ämblikke . väljas ta ei käi , kuna linnud sööksid ta siis lihtsalt ära . vahest on ta isegi armas  aga ainult siis , kui ta magab . Carlotte ajab jubedalt karva . tavaliselt on need köögilaual . me elame kodust eemal Birgitiga , aga oleme leidnud keset nädalat koolis olles enda suust Carlotte karvu . aitäh ! enne kui sa siit ära jooksed , siis ma tahaksin su käest küsida küsimuse , mis mulle pähe turgatas , kui ma lugesin su luuletusi . kelleks sa saada tahad ? ma otsin oma Annet ikka veel . Ma tahaks heaks inimeseks saada . sellisel juhul mul on tunne , et Anne ei ole üldse sust kaugel , vaid võib-olla ta on su selja taga ja koputab õlale ja sa pead lihtsalt ümber pöörama . aga aitäh sulle , väga head luuletused olid . mina küll nautisin . aitäh , teeme veel ühe aplausi , palun . no nii , kas te olete kõik väsinud ja higistate ja rõvedad ? keegi ei vasta , okei , kas teil on tore ? jaa , palun öelge nüüd natuke kõvemini , et teil on tore . kas teil on tore ? okei , usun natuke rohkem . aga ma kutsun siia neljanda inimese , kes on Caroline Pruul , kes just tõusis püsti ja istus maha , selleks , et ma saaksin ta siia kutsuda . Caroline on kirjutanud ühe väga ilusa lause . et tema luule on enamasti sõnamänguline ja suures osas orienteeritud eesti keele ilusate iseärasuste väljendamisele suuresti läbi armastuse temaatika . väga pikk lause . kas mõtlesid ise välja ?
aga muidugi . Kui palju asju sa välja mõelnud oled ? No nii palju , et ei jaksa kokku lugeda . Kui palju sa oled erinevaid leiutisi välja mõelnud ? Mina leiutan laule ja neid on mul kokku praeguseks hetkeks lugesime 9. 9 ? Nii et kas sa oskad mulle öelda umbes , mitu tükki aastas juurde tuleb ? No tulge suvel Otemaale , siis te näete . ühesõnaga , me jääme plaati ootama , vähemalt mina jään küll . aga jah , Karoliine on Lotemaal üks väga asjalik laululeiutaja ja kes tahab rohkem teada , siis äkki me saame Karoliinalt selle info ka välja . aga ma jätan su nüüd siia luuletama . ma tänan . ühtlasi ma tahtsin korralduslikult öelda , et siin on 1, 2, 3, 4, 5 vaba tooli , nii et palun tulge istuge siia ettepoole . aga luuletustes siis nii palju , et täna ma ainult armastusluulet ei loe , lihtsalt , et igav ei hakkaks . ja mina tulin küll märkmikuga , aga ma olen siia sisse printinud oma luuletused , nii et ma olen ka fake . teen sulle paiga mägede taha , soodest ja sildadest hoolimata , sest sõrmi libisemas üle su naha ei suuda ma jätta kogemata . soojust vahel ikka näen unes sellist , mis ahjudest iial ei tule  kuid päeval süda on kahlamas lumes , mõtlen , miks ootused juba ei sure . kas ükskord koidab päev , kus saan ma rahulikult lennata , kus kogu ilu kuulub mulle , mida näen ja hapnikust ei jäta pool ma sul hingata . aga nüüd palun ärge pange mulle pahaks , teine luuletus võib kedagi natuke solvata , aga ma ei mõtle seda teie pihta . väikesed mõttetud tüdrukud joonistavad endale naerunäod pähe , peegli ees meigivad nutetud silmi , katavad kinni magamata ööd . väikesed mõttetud tüdrukud proovivad selga kleite , musti ja paelteta , üks lühem kui teine . väikesed mõttetud tüdrukud kuivatavad pisaraid varrukasse , vaatavad parfüümist ja juukselakist end ja vihkavad peegeldust , tagurpidi väändunud pahupidi iseend . valutavad südant aad oma poegade pärast , kes vähimatki ei hooli , loobuvad õhtuainest korra veel , viimase nad lubavad . kõrgetel valusatel kontsadel väikesed mõttetud tüdrukud . ja edasi on . okei , ma ei ütle midagi selle kohta praegu  ma tahan sulle anda kogu ilu , mida oskan silmadega näha , kõrvadega kuulda ja sõrmedega tunnetada . ma tahan sulle ära anda kõik , püksid mu jalast , kui sul on külm ja lemmikraamatud , kui luuleneljas oled . või oma tulevase korteri diivani ja isegi tassi ja kohvifiltrid . ma tahan sulle ära anda need ilusad talvehommikud ja väikesed lumehelbed keelel . tahan anda villased käpikud südameis kirjaga kootud . tahan anda sulle ära oma huultelt puna ja anda sügise  ja kollased lehed ja tuule ja vihma ja sooja salli kaelustamaks pikka su kaela . tahan sulle anda veel mu esimese mälestuse jõuluvanast ja need kaheselt korjatud lilled ja selle naeru , mida sa ise ei taha ja ma tahan sulle anda kõik . aga nüüd on siis see luuletus , mis võib-olla kõige paremini väljendab seda lauset , mille Hedvig enne minu kohta ütles , et mulle meeldib mängida eesti keelega ja see luuletus , mille ma nüüd ette loen , sündis nii , et siis , kui ma olin veel gümnaasiumis , ma istusin puhvetilaua taha maha ja küsisin oma sõbra käest , ütle kõige koledamad sõnad , mida sa eesti keeles tead . kõige koledamalt kõlavad , mitte tähenduse poolest koledad . ja ta luges mulle ette , no umbes 20 sõna . ja siis ma ütlesin , et hea küll , ma teen neist nüüd luuletuse . ja nii see sündis . Vargamäest pullini ja tagasi Lasnamäe kanalisse . lagled lendasid haldjas valge tähistaeva sära , mädanenud pori katmas nende lubjatud röga . hämaras heljuvate pilvede hingus , rabamardikate vahel tõuseb kuritööle kratt . marduste salajaste sepitsuste varjus kisasse rämbudes tõuseb põhjakond lumest , kõrgub röötsakile vajunud tammede taha , väetab nätskeid vettinud põlde oma silmaveega , et käärima panemata jäi pett ja peedistamata rehepapp . üks vagelgeset hundikarja õhtusööki joob humalakalja . käes on madisepäev ja kadrid külmetavad varbaid . Pokemonid varuvad talveks toitu , šokolaadipudingit . õhtuleht kajastab kollase käega Kalevipoja matuseid . on Andres aiavärava nurgal langudel pröögata õnn , et Pearu sigalas üks nuhvel oma otsa leidis . peavoolumeedia ei kõiguta krõõta , kes kõngeb oma murede all .
teletereklam ja metadoon , elama jääb Juss , Dima , Ivan , aitäh , Barõõga , Rõivas ja Ivo Linna . Austraalia on niikuinii tulevik . kuidas nüüd seda eesti keeles öelda ? ja see viimane luuletus , mille ma teile loen , on . ma avastasin selle , kui ma vaatasin , et ma olen kirjutanud Kuradi loll lind sellisele lavastusele arvustuse , mul oli see endal meelest läinud . ja siis ma nägin , et ma olen siin algusesse kirjutanud luuletuse , nii et kes on seda Ugala lavastust näinud , see on väga hea , minge veel vaatama , see peaks tulema uuesti . igatahes see on siis Kuradi loll lind ainetel . miks kõige tähtsamad on elus küsimused , millel pole vastust ? kas armastus peab olema valus ja miks ei armastata vastu ? millal lõpeb kunst ja algab elu ja kunas lahti lasta aeg ? miks kirglik süda valis sinu kajaka , kel lennata on vaev ? kas üldse elus olla veel , miks iga päev on nagu teine ? kas peale absurdismi midagi on veel ja muudki on teha antud meile ? mis peamine , pea meeles , kui õnne leida tahad . kui sa kedagi armastad , siis ära lase teda maha . aitäh ! minul tekkis selline küsimus , et kust sa sellise märkmiku oled saanud ? ma sain selle , ma arvan , et samast siit Apollo poest või Rahva Raamatust , ma ei tea . Tartus tehakse neid märkmikke igatahes , need on väga ägedad , ostke endale ka . trükimuuseumis saab neid teha , mina tean . ja siis on teine küsimus , et kas see on sul nagu peaaegu äärest ääreni luuletusi täis ? ei ole , mul on üks kolmandik veel täited , ei umbes üks kolmandik on täidetud , kaks kolmandikku on veel minna , kleepida täis . aga mul on niisugune tunne , et see on täpselt õige aeg ja õige nagu luuletuste hulk , mil äkki välja anda enda luulekogu . kui keegi rahastab , siis hea meelega . võite mulle sponsoriks tulla . meie natukene sponsoreerime sind selle Apollo kinkekotiga . aitäh , et sa tulid ja kindlasti ära unusta meid ära , küll luulevabadus tuleb uuesti . ma usun , et kõik nautisid seda ja teeme veel ühe suure aplausi Karoliinele , sest see oli väga hea . nii , siin minu paremal käel on hästi palju inimesi , seal taga on natukene ruumi , siin vasakul käel on ruumi , siin on nagu öeldud , 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tooli . 7 tooli , seda on nii palju ja siit mahuvad paljud inimesed siia istuma , tulge julgelt . ma ei pritsi tatti teie peale , kui ma räägin . aga ühesõnaga tahtsin veel öelda , et ma olen näinud nüüd seda luuletust või seda siis nii-öelda neid gaasi paberiga , mis käivad ringi ja pastakas  sellised asjad käivad ringi ja me üritame see aasta kirjutada siis luulevabaduse luuletuse , kuhu me tahaksime , et kõik , kes saavad selle kaustiku siis enda kätte , et nad võtaksid selle pastaka ja mõtleksid sinna kaks rida . ärge andke seda edasi , nii palju loovust on igas ühes , et te mõtlete sinna kaks rida ja meil tuleb vahva luuletus kokku . ma panin küll pealkirja ka inetult ebaviisakalt , aga see ei pea üldse olema selles teemas . nii et nautige ja kirjutage sinna kõik kindlasti midagi  aga Renate Ermel on juba kodus midagi kirjutanud . kas sa oled siin , Renate ? nojah , muidugi ikka alati otsid kõiki kaugemalt . tere ! tervist ! ma pean ütlema , et sa näed väga vahva välja . kust on pärit selline Robin Hoodi müts , kas sa saaksid , näete , siin on suled ka küljes . kust see pärit on ? kirbuturult , siit Tartust ostsin . osad on juurde kleebitud ja see ruun ja kõik värki , aga osad suled olid olemas ja lihtsalt trehvasin selle peale . mul on kahju , et ma varem ei trehvanud , meil oleks muidu siin , see oleks minu peas . aga ma jätan su luuletusi lugema , naudi , ära karda , kõik on sõbralikult ja ole tubli . tänan , et ma võtsin siis , mul on tehtud selline nagu raamat , et ma poodides ei müü ja ei ole esitanud ka nagu seda luuletusi kellelegi . et ta lihtsalt on mul . nii . et mul on see raamatus on kirjutatud , siis on , siin on erinevate siis tegelaste vaatepunktist , nii et palun keegi ärge solvuge või midagi sellist , et kui ma tundun natukene üleolev või midagi sellist . Need ei ole minu nagu vaatepunktist , need on kellegi teise
ma tundsin, et äkki ma kõlan natuke imelikult, kui ma mingit vanusest või midagi räägin selle tõttu, ma ise olen natuke liiga noor selle teema arutamiseks. Esimeseks luuletuseks on siis aeg. Aeg, kui liivaterad liivakellas voolas tema sõrmede vahelt, kui palju taga püüdis peod alati tühjad. Samuti aeg voolas näppude vahelt aina läbi, iial kinni püüdmata seda. Ja kes see tahaks hoida käes aega seda lõpmatud lõppematust, kui seda jagada vaid, saad liivaga varvesta vähe. Teiseks luuletuseks on ehk mõistan tunda. Millisena saaksin tunda seda, milline on maailm? Mõtlen, arutlen, mõtlen. Arvan, et pean ausalt vaatama maailma neid inimesi, kes teavad, et seda teavad või ehk teavad. Pean mõtlema, mis tunne on mõtlemisel. Pean teadma, et minu õiglus see pole õigus. Pean tundma viisakus norme. Murdma ühiskonna vorme. Vabadusest tean oma vigu, harjumustest pean ma lugu. Halbadest tegudest puhtaks ei pese käsi. Tunnen tegusid ja nende hinda. Kui seda mitte, siis õpin. Elan hetkes, mis tulevikku koob. Tagajärjed mõeldud on homseks. Täielikuks lõpuks piisab neljast samust. Uhkus upitab üle mäe, aga kuristik võtab, mis järele jääb. Mõtlen, sammuke veel. Vabadus, võimalus, üritan rohkemgi. Olen vaba, teen, mis tahan. Kui tunnen ja loodan mõista teiste kurbuse viha mõistet. Nüüd ongi see luuletus minu vanus. Olen noor, sest vanus mulle ei loe. Seda otsustan ise, kas kahel, kolmel või neljal jalal käin. Tunnen, et olen liiga noor, aga hing väidab, et olen juba vana. Mitte miski pole sama, olen alati märganud seda. Tunnen, et olen liiga vana, aga peegeldus väidab muud. Kõik on kadunud, sest miski pole alanud. Pole enam vahet, kas olen noor või vana. Peegelduse vahtu löön, see on ikkagi veel minu elu, mis vajab elamist. Nii. See on siis see järgmine luuletus on siis minu ja minu ühe sõbranna kohta. Selle nimi on kahe maailma vahel. Minu sõber üritab mind muuta. Ta on pahane selle üle, et kohtlen oma harjumust sellena, mis ta on. Ajaviit lapsikuna tundub. Arvan, et tõsidus selles puudub. Ta on pärit teisest universumist. Meie väärtused erinevad tihti. Sellest sõltuvalt tunnen huvi, aga käitun hoopis enda tõekspidamiste järgi. Nii. See ei ole küll tema kohta, aga ma mõtlen, et iga sõprusel on sellist luuletust vahe. Mõni hetk ikka trepab sellist asja. Me ei saa oma vahel läbi, on siis luuletus pealkiri. Mõlemad oleme rõõmsad, mõlemad uued ja noored. Läbi me ei saa. Üks tõmbab, teine lükkab, lõpuks tekib kaklus. Hullem veel kui siil ja kaktus üksteist orgime. Mõlemad oleme julged, mõlemad oleme targad ja enesekindlad. Üks valeta, mida näeb, teine väidab, et midagi ei näe. Mõlemal on õigus, mõlemad teavad, üks tunneb. Loodetavasti väärikad mõlemad. Nii, nüüd üks pikem, ma ei tea, kas mul on vist veel aega või? Nii, seal pealkiri on kunstnike mets. Seal kus inimesed elada ei tohi, meie jalad ei käi. Seal asub üks mets, ka mina seal käinud olen. Vahel kogemata satun sinna, kui eksin teelt või ütama juhtun. Metsal pole nime ja seegi pole ime. Iga üks, kes sinna satub, selle ise välja mõtleb. Need, kes sealt läbi käivad, suurimat inspiratsiooni saavad, enam maagilisemat kohta ei leia, muinas jutus muinas jutulisem veel. Nii see metsi sünnitas luulekunstnike, südamete maalijaid, algustatud ilmalikke. Kord kadedaks saanud üks isik,
konkurents ta viha küttis. Ta seda metsa armastas ja teistega jagada ei tahtnud. Rivaalide juurde voolu takistada tahtis. Igat ühte ta oma mõttes jahtis. Lõpuks ta otsustas, et lõpu teeb kannatusele. Metsa põlema süütas, rõõm kurbuse üle arustas trumpamist, kuid avastas ohoudust. Hukkus mets temas endas, kõik muu jäänud samaks, vaid tema meele heites rasitud oli. Oma viga ta siis elu lõpuni põdema jäi. Minu metsakülastus on ikka sama. Nii. See nüüd üks natuke võib-olla on äkki nagu rõõmsameelsem. Eelmised on natuke. Nii. Nii, selle nimi on Rahva tsirkuses. Külastasime koos tsirkust, sest elu polnud leivast. Punases telgis istudes kõik mu sarvi kiskusid. Terve rahvas, keset areeni olid kloonid. Nad enda üle naersid. Siis sisse toodi koerad kassid. Nad rahva sekka tormasid, kui hundid lõvid. Tsirkuses mu pea tiires pöörles ja kogu rahvas telgis hõljus. Publik hõiskas, kõik nad naersid, nutsid. Asi muud kui eskaleerus, elevante jõe hobusid muud kui juurde vooris. Rahvas see tantsis kankaani, ahvid inimestel seljas sõid banaani. Kogu rahvas oli hullumas, meie olime vaatamas. Püüdsime siis õhustoole ja vaatasime publiku poole. Nii külastasime me tsirkust. Aga see oli lõbus. Me naeratused algasid kõrvadest. Nii, vist lõpetan, vist on. Kui ma vaatasin sind, siis minu peas oli kaks mõtet. Esimene mõte oli see, et sellel neiul on nüüd kõige vingemad püksid, mida ma näinud olen. Need on lihtsalt nii imelikult nunnud, et nad saavad kokku taandatud vinge peale. Ja teiseks ma tahtsin su käest küsida seda, et kui sa peaksid olema mingi element, kas vesi, tuli, maa või siis õhk, siis mis element sa oleksid ja miks? No ma ei tea, et ma ei tea, äkki vesi. Loodetavasti see, et kui üleend hävib või midagi juhtub, siis vesi on ikka, see on moodi vaikselt. Leiab oma tee, võib-olla. Ei, see on väga aus mõte, see on väga õige mõte. Mina usun, et sa oleksid ka hea vesi. Samas ma arvan, et sa oled siuke metsojakene, mis rahulikult voolab ja siis oma teel kogeb nii mõnusad päikesepaistjad kui kivikesi kui kõike natukene. Sa tundud selline inimene. Aitäh, et sa tulid! Ja teeme veel aplausi! Järgmiseks ma testin, kui see inimene tunneb ära, et ma räägin temast, siis ta võib siia tulla. Tal on Tede Tähnid ja ta ise ütles meile, et sometimes lose, always win. Ma olen temaga käinud koos kunagi näitlemas ja ta on täitsa tore tütarlaps. Sellepärast ma julgengi teda nii tutvustada ja loodan, et ma pärast nurgadaga peksa ei saa. Aga ühesõnaga siia tuli nüüd Kerda-Liis Palmiste, tule siia teisele poole ja. Ühesõnaga, aitäh. Ja sina oled ka siia jõudnud, ma olen tükk aega mõelnud, et kus sa olnud oled, sest ma tean küll, et sa oled selline väike poetessi hing, vabandust, soovormeli vale. Et kus olnud oled? Siin ja seal. Kadunud. Nii, ja nüüd lõpuks leidsid tee siia. Jah, mõtlesin, et tuleks ka oma halba luulet esitama siis. Miks sa ütled, et see on halb? Oma loomingu suhtes oleks see kõige kriitilisemad ei ole ka. See on tõsi. Nii et ühesõnaga tõenäoliselt me ei kuule halba luulet, vaid lihtsalt selline oma loomingu kriitika. Aga ma jätan su siia tegutsema. Don't get your hopes up. Ma olen vana veteran, ma olen siin päris palju käinud juba. Et mõtlesin, et loeks siis kaks uut ja siis ühe vana rasva pealt ka. Tegin teist enne pilti ja siis ma mõtlesin, et siis ei saa süüdistada, et ma siin, ma ei tea, vihma metsi hävitan. Alustame siis sellest kõige halvemast. Üks Eesti luuletaja ütles mulle, et ma olevat supernova. Tol hetkel ma naersin ta üle, pikalt ja luksuvalt.
Nüüd luksun pool nutuga, et luules muutun üha kustuvamaks täheks, kuni plahvatusega selle jamaga ükskord ühele poole saan ja vahest kosmosetolmust uuesti sünnin. Siis kõikide luuletajate probleem on see, et nad oskavad hästi kirjutada ja siis seda hakatakse kurjalt ära kasutama. Eks siis kõik tahavad, et kuule, kirjuta mulle ka paar rida. Aga ma ei kirjuta, et sina kirjutasid. Ma kirjutan, et see oleks minu kirjutatud, vaata. Noh, ma ei ole mingis mõttes erand. Mu ema kasutab mu teenuseid ja mu terve suguvusa kasutab mu teenuseid. Huvitav, et nad pole veel aru saanud, et mina kõik need asjad kirjutanud olen. Ja siis ma kirjutasin sellest täna ema autos, kirjutasin selle luuletuse valmis. Kuule, mu mehel on sünnipäev. Kirjuta mulle paar rida. Kirjutangi. Kirjutan, et too võõras mees on terve mu maailm ja südame täis. Kuule, mu mehel on juubel. Vajaksin midagi ekstra kaunist. Kirjutangi. Ma armastan sind. Enamu kirja teenuseid ei kasutata. Kirjutasin liiga lihtsalt. Polevat eriline. Huvitav, millal said need kolm sõna endale nii tavalised mõõtmed, et enam juubelikski öelda ei kõlba. Siis 2014. aastast ka ma olen selle nooruse ühikas kunagi kirjutanud. Ja ma olin ka kunagi noor ja tegin lollusi. See on üks nendest lollustest siis. Hästi lühike ja võrdlemisi lööb mu meelest. Mul hästi meeldib see. Siis ma võtasin, et loeksin selle ka. Suudlus sinuga on nagu Wordi fail, mille kinni panin, aga ära ei salvestanud. Kõik kaub meelest ära. Okei, kui te nii hästi selle vastu võtsite, siis äkki ma loen veel mõne jama. Siit. Mul on siin päris palju neid tegelt. Issand jumal, ma olen ikka päris kohutavaid asju kirjutanud, päris jube hakkab vaadata. Siuke tore tõdemus selle kohta, et ööl on üle kilod, paks ja tume ja pidevalt sööb mind ainult. Mul oli kunagi üks siuke noormees, keda ma väga jumaldasin. No siia maani, aga nüüd rohkem teistmoodi. Ja siis üks hetk ma tunnistasin, et jah, ma vist ikka tegelikult olen päris armunud temasse. Ja siis ma kirjutasin aastal 2013 siukse toreda luuletuse temast. Ma armastasin rahva muusikut. Tal on hall mantel ja mulgi. Ainult minu mantli taskus on kuivanud kastan. Kuu sündmuseks on ühest kausis supisöömine sama lusikaga. Kas sina kujutasid ka ette, et see oleks nagu pisike saladuslik suudlus kõigi kohviku istujate ees? Või on see siiski minu kapriis? Ja kohvik oli tol hetkel kapriis. Kapriisi enam ei ole. Kes teab, see teab. Okei, nüüd ma olen viimase. Vaata, mul käekiri on ka päris kole. Et luuletatel kõikidel enamikel on koledad käekirjad. Ma ei tea, minul küll on kõikidel, kellel ma loen, lugenud ka olen, on päris kohutav. Ma vaatan siit kiirelt mingi toreda. Vana rasva pealt on hea lasta niimoodi. Oi, jälle 2013, see on ikka mingi tore aastana. 15. november, oh teate väh? Ma siis kuulutan ka siin kõvasti valjusti välja, et 15 või 16 november ma hakkan abielluma, juhu. Aga siin tol hetkel ma seda normest ei tunnud. Meie tutvumiseni oli aega veel 3 aastat. Et siis see on nüüd kirjutatud Jaan Poska gümnaasiumis. Ma käisin veel, issan jumal, ma käisin gümnaasiumis, siis veel nii tore. Kirjutan sulle lugu nagu sajandit, paari minutiga või tunniga ja ütlen kibemagusat huulet katki ning kusagilt urgitsen südame kuumalt tuksuva klaasist, mis ei purunegi. Kirjutan lugu,
verega, aga ma ei kurda. Oleksid ainult lugu, oleks sul juba lõpp. Ja aitäh! Mul on sulle siiski küsimus. Kui sa ei luuleta, siis mida sa teed? Ootan oma meremeest koju. Ja kas sa oskad hästi süüa teha? Ta oskab paremini. See on väga hea valik. Sellisel juhul on igati väärt mees. Aitäh sulle, et sa tulid. Teeme veel ühe aplausi. Kätti vahvad luuletused. Nii. Järgmisena ma tahaksin siia kutsuda Agnes Nurgamaa. Kas sa oled siin? Ja ta tuleb. Tere, Agnes. Kuidas läheb? Närviliselt. Miks sul närviliselt läheb? Sest enda luule esitamine on ikkagi enda avamine ja see on närviline. Kas me oleme hästi sõbralikud ja pehmed? Jaa. Nii et, ja me ei räägi kellelegi, mida me kuulsime. Kui välja arvatis, kui see on hea, siis me ütleme, et see tüdruk tegi head luulet. Okei? Okay? Nõus? Mm-hmm. Nii, aga ma loodan, et Roona, ma kõik on hästi. Sa oled tubli. Väga hea. Okay, tere. Ma nüüd otsin, mida ma loen teile. Okei, see luuletus on, ma ütlen ette ära, et kõik mu luuletus on hästi kurvad, nii et midagi rõõmsat ei saa kuulda siit. Aga see luuletus on sellest, kuidas ma kaotasin ühe oma kõige tähtsamatest inimestest maailmas. Mu käed värisesid sel õhtul, kui ennast osadena su käte vahel usaldasin. Ja värin läks edasi häälde, sest siia maani sind usaldada ma kartsin. Lehed langesid puudelt ja suust tuli auru, kui sa ütlesid mulle, mu juures, et enam sa mind ei talu. Ja mõissin sind hästi. Ega ma isegi ju vähkren ja kannatan, kuid ikka ennast välja ei kannata. Okei. Okay. See mõte oli mul aasta aega ja ma ei oskanud sellest luuletust teha ja siis ma see nädalavahetus tegin sellest luuletuse ja see pole ikka veel sama hea, kui ma nagu lootsin, et see on, aga see on enam vähem. Ma olen selg nugade vihmasajus ning sa tuled mu juurde, räästa alla ja tõmbad mul kolm nuga välja, aga 17 on veel. Ma olen selg nugade vihmasajus, vahepeal viskan, kui võlur käed selga ja nüüd on see südames. Ma olen selg nugade vihmasajus, armid taastuvad, katki jään ikka. Ma olen selg nugade vihmasajus, aga mina olengi ju ilma prognoosia. Okei, lähme masendavamaks siis. Külmad huuled, mõtlen muule kui kannatusele ja kuulun vaid sulle. Igatsus vajab unustusse, kui pole elutunnet, loed mu sitta luulet ja naeratad. Juuksed vajuvad silmad ette, kastan näo mälestuste vette ja kaotan end taas, vere tilgad maas. Embad mind hellalt, kuid võtta pelgad, mu viimased eluseigad. Kriipivalt löövad kirikukellad. Ootan su puudutust, surmakuulutust, kuid vaid puudutatust ja toidad mu sõltuvust. Ärkan, kuid enam ei ela, hingan, pole midagi teha. Nutan, maad puudutab keha, üritan uuesti end hävitada. Sind valitseb saatan, tean, sest su hinge vaatan. Surm oled see, keda teised ei tunne veel. Ma ei tea, kui palju mul aega on. Okei, suhtereegel number 1. Mu süda ei saa rentida, kui tuled, siis jää.
Õppisin sind tundma ja sõrmeotsad jätsid meelde igasu keharaku, nagu see oleks lubadus või kohustus, mida on lausa lust pidada. Nüüd iga kord, kui klaverit mängin, pudaneb kübeki sinust teosesse. Iga suhe on kui kaks inimest hoidmas vibu üks teise südame poole. Nüüd ma üritan noolt oma südamest välja tõmmata. See luuletus, selle ma kirjutasin peale seda, kui ma Tartu Ülikoolis vestlusel käisin. Ja mult küsiti üks küsimus nagu selle kohta, et kas ma julgeksin ja siis teatud asja teha. Ja siis noh, loomulikult ma ütlesin, et ma julgeksin ainu. Ja siis tuli see luuletus. Kas julgeksid? Küsimus, mis udusulega kõditab närve. Kuidas ei, kui julgesin elada? Keha tappis, mõistus vihkas end ja ma ikka julgesin edasi. Julgesin olla mina, kui isegi enda keha rakud mind laastasid. Mõni õhtu julgesin surragi. Kas julgeksid? Seda küsimust ei eksi enam üheski mu universumis. Ja siis ma prooviks lõpetada nagu positiivselt. Aitab klaasidest, mis kustutavad leegi ja jälgedest, mis rüvetavad lillepeenra, sest täna ma tahan elada. Aitab kildudest, mis toovad õnne ja kassidest, kes toovad õnnetust, täna olen ise saatuse valaja. Aitab sõnadest tuules, lubadustest kompotis ja lootusest, mida korjama pean pajaloppiga. Täna otsustan mina ja tean, et kõik on hea. Pinnud südames, mis välja tõmbama pead hingehinnaga. Kopeerida enam ei jaksa naeratust mõigat emotsiooni varjama. Naeratus kui päikesepaiste, kuid sisimas möllamas torm. Ei kaotama lootust, hingesopis lendlamas õietolm. Aitäh! Ma juba näen, et sa kardad natuke seda, mida ma küsin. Ma tahtsin küsida seda, et sa mainisid kass ja ebausk. Kas sa usud sellest, et kui must kass läheb üle tee, siis see toob halb õnne? Ei. Kas sa usud mingissegi ebausku? See oleneb. Näiteks. Kui see on seotud teiste inimestega, siis jah. Aga ja teine küsimus on see, et mida sa õpid? Ajakirjandust ja kommunikatsiooni. Mitmendal kursusel sa oled? Esimesel. Siis sa järgmine aasta tudengipäevadel näeme. Sobib. Aitäh sulle. Teeme veel ühe suur aplausi. Ma tahtsin ka vahelduse mõttes jagada teiega mõtet. Mõte. Ühesõnaga, see oli väga ilus. Ma ei tea, kas sa kuuled mind veel. Aga see oli nii ilus, kuidas sa istusid siin. Ja siis oli see roheline taim ja sa sobisid temaga kuidagi kokku ja sa keerasid märkmikus lehte ja ma mõtlesin nagu mingi, et äkki on kiire, et nagu ta keerab nii aegselt lehte. Aga siis ma vaatasin ja ma olin nagu mingi, aga ta keerab üli kiiresti lehte, kuigi see ei ole üldse kiire. Aitäh, see oli mu mõte, mida ma tahtsin jagada, aga ma arvan, et Helena juht, sul on palju rohkem põnevaid mõtteid, mida sa tahad jagada. No, ta tuleb juba targa näoga, mis ma siin ikka siis räägin. Tere, Helena. Sina oled kirjutanud, et sa oled psühholoogiatudeng ja muidu mõtlik. Mida tähendab muidu mõtlik? Ülemõtleja. Okei. See vist ei vajagi rohkem küsimist. Aga millega sa peale psühholoogia tegeled? Autokooliga. Kuidas läheb? Halvasti. See on vist olnud osa meie kõige elust, aga ma usun, et kuna sa oled siin luulevabadusel, siis luuletamisega läheb natuke paremini, nii et ma jätan su lihtsalt rääkima ja ei küsi piinlike küsimusi. Ma saan aru, et pärast mind tuleb paus, seega ma kaua ei hoia kinni teid. Põues pass. Panen plehku, raud linnuga, raud kirstuga, raud teed pidi, igapidi. Passin peale, kuni kell on paras, asuda teele. Toots kiire ja lible. Ja Arno muidugi, kes seisis põllul, vahtis silmapiiri ja läks. Teele vaatamas mokk tõllakil.
lahkuda on ju kerge. Küpsise tordi või kohvriga muidugi. Selga küpsis, kohupiim, ema armastus. Kostüümid, raha, oma mõtted. Nagu kook, nõnda kohver. Põgenen kui süüdlane või ohver, kuigi pole kumbki. Lihtsalt üks Arno. Tavaline elu janune. Rändan maailma katki keskelt läbi ja pooleks, kuni kõik allikad on tühjad. Lõppeks kuivatan kõrbliku kurku Eesti tiptasemel kraaniveega. Kevad hommikul ajan rinna kummi, uhke kogu oma väiksuses. Patseerin peenrasse, nopin nartsitsismi õie. Panen vaasi ligunema. Peagi küll närtsib lõike lill või lõike tundmus. Seniks on päevad ilusad kollased. Mullu Türisalust kaksesin kaasa, kamaka kodumaist luppja. Mine tea, äkki läheb vaja. Topin hopsti sisse, otse südame soppi. Nüüd ma külm kivi rindne. Hea jahe on. Jah, raske küll, aga cool. See on nüüd üks uuem luuletus, eilsest. Pärast aastavahetust, räbalduna, läksin Ikeasse, nagu inimene ikka. Ladusin korvi uusi väärtusi ja muud kraami täis. Ega vana hinge kola polnud elusam kui lumivalge Skandinaavia tool. Siis kuivendasin ära selle soomülka, kus tuli luule ja kuhu uppusid eksin loomad. Sinna ehitasin uue ja parema kalamaja, kus elu on nagu kataloogis. Kõigil on piisavalt raha ja päevased sammud on täis. Seal gluteeni vabas oaasis, roosi karva patjadel, uutest tossudest ekstaasis, tunnen vaid haru harva kurbust. Ja seegi läheb üle, kui saan oma laigid kätte. Ja see on nüüd viimane. Öösi musta augu kohal kõlgutan jalgu, varbaga tasa ja targu. Proovin, kui külm on tühjus tänavu. Luba ma teen ühe tiiru, et magusalt valutaks nahk. Karastan keha, et olla taas sitke. Ma ei kao mu sõber. Sa oota mind ära. Seal musta augu äärel madalas ma suplen. Ja kui ulatad mulle käe, ära ise sisse kuku. Aitäh! Piinlike küsimuste voor number 6. Tahtsin küsida, et mitmenda aasta tudeng sa oled? Teine. Teine. Siis on sul ilmselt juba Tartus oma lemmik koht, kus sa istud, kus sind kohata võib? Kodus. Sain üle praegu. Aga kui sa lähed kuskile välja, mida ma mõtlen on see, et sa tundud tore inimene, kellega juttu ajada, et siis kust nagu sind otsida, mis kohad sulle Tartus meeldivad? Ma käin tööl futuruumis, aga kui tahate mängima tulla ja ütlete, käisite siin, siis te saate miinus 20%. Hea reklaam, väga hästi tehtud. Aga peale selle... No kesklinna Rimi, seal ma käin poes. Ma arvan, et kõige rohkem võib mind kohata supilinnas. Seal ma... Käin jalutamas päris tihti. Ühesõnaga seal sünnivad need meistriteosed ka kohati või vähemalt talust nende alged. Jah, just. Aitäh, et sa tulid. Teeme veel ühe suure aplausi. Ja lähme kõik supilinna jalutama ja siis kesklinna Rimisse poodi. Mis seal ikka? Aga nüüd, nagu te kuulsite, siis on paus. Oodake! Mida ma tahtsin öelda on see, et te teate, et käib ringi see need kaaned, kus on see pastakas ja kus on see luuletus. Mulle laimu ka, kus kandis seal. Kas, seal. Ühesõnaga,
sinna on nagu nüüd kohustuslik kirjutada, kui leht saab täis, pöörame lehe ümber, eks ole. Ah, ma vaatan, et päris hästi läheb juba vist, sest et keegi vaatas teisele lehe poolele. Ühesõnaga kirjutame siin luulevabaduse luuletust. Miks mitte? Vaatame, mis välja tuleb. Kirjutage kõik. Teiseks, teen reklaami. Meil on uus ajutine sponsor, kõik, kes on algust peale siin olnud, teavad juba Hedvigu vanaema paprika ja OÜ, enne oli vist teise nimega. See on minu vanaema aia paprika, hobuse sital kasvanud, väga hea, vitamiine täis, kolmevärviline, suurepärane toode. Peale pausi annan ma kellelegi õnnelikule selle võimaluse see välja lunastada. Ma luban, see on hea paprika, vitamiine täis, hästi suur ka, saab sõbrale ka anda. Aga nüüd võite teha väikese pausi, ei pea enam kuulema mind. Siin on vett, siin on Keinsi ja natukene kartulivafleid, jalutage ringi ja mis peamine, tulge tagasi sellepärast, et pool on ju veel ees. Paus on natukene aega, kuskil niimoodi 20 minutit, natuke kauem, kui te kuulete, et ma jälle paaniliselt räägin sinna, kui mingi allo, kus inimesed on, siis võite tulla. Aitäh!
Brit, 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 Brit. Kas te kuulete mind? Ei, ei. Aga nüüd? Paremini. Siin, pane palun lihtsalt kõvemaks. Ma olen nii vaikne. Aitäh. Ah, väga hästi. Brit ütles just, et ma olen number. Tänan. Ühesõnaga, te kõik olete nii tublid siia kogunema. Ma tegelikult tahtsin öelda, et veel nagu paar hetke võtame, aga ma arvan, et väga palju ei ole vaja. Ma hakkan vaikselt juba rääkima siin. Mulle meeldib rääkida. Tere. Mina olen Hedvig Liblikas. Meeldib tutvuda. Kuidas on sinu nimi? Jah, vaata väga hästi. Teeme nüüd seda mängu, et kõik ütlevad kolme peal oma nime. Tere, mina olen Hedvig. Kuidas on sinu nimi? Wow! Okei, päris hästi tuli välja. Tahtsin küsida, et me pärast harjutame veel. Kuidas teile meeldib, keegi on kindlasti käinud varem ka luulevabadusele, et kuidas teile meeldib, kui me oleme siin Apollos? See on selline, nii ühe püüdla ma sain, see on selline vabas vormis tagasi seda ankeet, mida me praegu teeme. Kes hõikab, see hõikab ja vastus, kui ma kuulen, siis ma kuulen. Nii et julgelt. Kas teile meeldib siin? Te oskate väga hästi öelda jaa, kui te peate jaa ütlema. Kui teil on pärast konstruktiivsed kriitikat, siis võite ka tulla mulle öelda. Ühesõnaga, täna me oleme tulnud siia sellepärast, et siin on lihtsalt natuke rohkem ruumi kui Fahrenheitis. Aga kui teile miskit meeldis või miskit ei meeldinud ja te tahate midagi öelda, siis kui tudengipäevad saavad läbi, siis kindlasti tuleb ka tagasi seda ankeet. Kirjutage meile julgelt. Me tahame teha veel ägedamaid üritusi, veel paremates kohtades. Me tahame ainult areneda. Me oleme väga, väga ambitsioonikad noored inimesed. Aga Tartu tudengipäevad, mis ma siis räägin? Meil tuleb igast põnevaid üritusi veel see nädal. Meil tuleb näiteks... Reedel on pubiralli, mis on täis. Kolmapäeval on õhtul on selline üritus nagu Rooside sõda. Soovitan vaatama tulla. Päris naljakad küsimused olid, mida meie käest küsiti ja mida see siis vastata sai. Ja et kui ei saa enam osalema, siis vaatama võib ikka tulla, sest et ma arvan, et seal saab päris palju naerda. Siis on veel erinevaid põnevaid üritusi, mis mul kohe meeldagi ei tule, on rebasteerimine, mis on kõikidele rebastele muideks kohustuslik. See on neljapäeva õhtul kell 9. Aga rohkem saate teada meie bukletist, kui te ei tea, kui teil ei ole meie bukletti ja kui te ei tea, kus seda saada, siis studentdays.ee on meie kodulehekülg. Uskumatu, oleme ka Facebookis. Tartu tudengipäeval. Wow! Nii põnev on üksinda rääkida. Olen vabandust. Ühesõnaga, tähelepanu. Tartu tudengipäevade luulevabadus jätkab kohe varsti, nii et kui sa oled kuskil kaugel ja sa kuuled seda, siis tule siia nurka, kus on toolid. Näete, Kaarel kohe näitas head eeskuju tuli. Ühesõnaga, mis seal ikka? Paprika. Otsib omaniku. Teeme ära või? Leiame paprikal omaniku. Vanaema paprika. Teate juba seda. Kes on julge, tahab endale saada paprikat? Tasuta vanaema hobusega ka paprika nämm. Nii, Villem. Tule siis siia. Mul on sulle... Ülesanne, ega see paprika niisama su juurde ei tule. Ah, see on minu oma, aitäh. Nii. Ma olen ta siia, ma ei taha teda siia. Nii. Ühesõnaga, et seda paprikat endale saada, siis kui on ta hästi suur paprika, siis siin sees on ta hästi suur ego ja ta tahab, et sa teeksid tast neljarealise luuletuse. Nüüd kohe. Kiiret tegelikult ei ole. Paprika. Paprika on roheline ja punane. Ütlen kohe oma nime, Villem. Ma kindlasti usun, et see on väga maitsev. Aitäh. See on rohkem kui neli rida. All right! Yes. Nii. Tegelikult Villem jääb luuletusi ka lugema, ta oli kaval, ta sai aru kuskilt... taevastest kõrgustest, et tema peab lugema nüüd järgmisena luuletust. Ühesõnaga, paprikapoiss, lase käia! Palun ärge kutsuge mind nii. Esimesena loen ma ühe oma esimestest luuletustest ka, millest on hästi, te kindlasti saate aru, et see on ikka täiesti kohe väga kindlasti kirjutatud 16-aastase poolt.
Üks hetk. Nii. See linn on nii hall, ma tunnen kui skoolen, mu hing tõmbab vägisi metsade poole. Kõik ümber on kivist, masinat, kakofoonia, nii räpased rivis, klaustrofoobia. Eemale siit sinna, kus on meloodia, oma laul ja viis ja ei kavatse hoolida. Mul ei ole palju ja polegi vaja, on vaja vaid väikest metsamaja. Ja aasa, kus vaadata, saaksime pilvi, lesida pikalt ja kinni silmi. Saaks kuulata, kuidas sumise baas, lindude laulu ja lihtsalt lesida maas. Ja murune maa, see on meie voodi, kui näpistab nälg, sõidan rattaga poodi või jõe äärde õngele, kõnnime jala, su jaoks püüan kinni maa ahvena kala. Ja kui ta ka lubaks kolm soovi täide viia, ma soovin kolm korda, et jääksime siia. Jääks alles need lehtedes puud, et ei lõppeks iial suve kuud, et jääks siia hetke. On puhtad me mõtted ja kopsud on terved, me jalad on kerged, kui jookseme merre. Ei keegi saa haigetega andestust palu, pole valet, pole õiget, pole olemas valu. Ja maa on soe. Igal pool palja jalu võib käia huilates läbi kasesalu. Sina ja mina ja ei midagi muud ja niisked on huuled ja kohtuvad suud. Läbi lanta ja metsade kättel võin kanda, võin võtta ja hoida ning ennast ära anda. Rännata, jännata, häälega lennata, suudelda kõikjalt ja palavalt temmata. Kõikjal on vabadus lõhkuda luua, teha ja näha ja kui ei taha, siis tegema midagi iial ei pea. Võime elada siin või elada seal, kuni jala jälgidest ring on maakera peal. Mida homne toob, seda iial ei tea, see tee läheb edasi ega lõppegi eal. Aga see luuletus lõppes. Võt. Järgmiseks ma tahaks lugeda teile sükse jutustava teksti, mille ma kirjutasin eelmine sügis. See räägib minu seiklustest. Kõik, mis siin luuletuses on, seda võib võtta sõnasõnalt. Aga seest on siin vähem nagu metafoore ja häid võrdlusi selles mõttes, et sükkest. Polnud kooli, karjääri ega püsivamat suhet, ega vaja nõu küsida, kogusin suvel. Argipäeva armid näevad välja võõras mure, käisin autokoolis, aga ära ei teinud lube. 19 oli veidi liiga vara, teadmaks, mida elult tahan, vara otsustada. Õppida ei kavatsenud õppimise pärast, turjal selja kott, selja taga kodu värav. Taskus lennu piletid ja soov maailma näha. Ja siin rida peaks olema. Nii. Amsterdamis ootamas korteri täissõpru. Netti veel ei ole, aga kohvikus jätkub. Ratta pakki raamil sõber läbi linna sõtkus, mina lasin freestyle, hingan värsket õhku. Leidsime välivoodi, viisime ta koju. Rohkem kui söögi peale, viidi peale kulub. Pargi street workout, kui on selleks tuju. Üks töötab klubis, annab juua täitsa muidu. Lahkumise päeval tunnen, kuidas süda pakitseb. Polnud iial nõnda rõõmus seljakotti pakkides. Belgia, Luksemburg või Saksamaa plaanid lahtised, Šveits möödub esiklaasist mästike vahtides. Pöial püsti tanklas, edasi viib kiirde, öömaja pole, magan võrk kiiges. Jõe äärde välja, üle aia piirde, öö oli külm, nii et magasin riides. Mäkis pesen hambad, laen telefoni, üks päev korraga, homse hommikuni, kuhu välja jõuan veel teada ei tohi, jätan maha jalajäljed prügikasti koni. Aga tegelikult ma ei tee enam tobi. Tubakas vaid segamiseks, see mulle sobib. Ja kui rekka peatub, kõrvalistmele ronin, sammud enda seatud, tossudel on pori. Lao hoones kaubikut aitan tühjaks laadida, elu nõnda ilusada tahaksin maalida, mööda teid joont vean Euroopa kaardi peal, maha bucket listist võin tõmmata Itaalia. Kuuks aegs kodu meditatsiooni keskus, oliivid minu korjatud, nõud on minu pestud, see ei ole orjatöö, 5 tundi kestvus, ainult taime toitsini sumedad on õhtud. Helistada tahan, roni mabem puu otsa, kodus tuli lumi maha, kõnetraadist kosta, siin on ikka veel suvi, soojaga kraade ohtralt, hommikud on külmad, töö on lebo, mina puhkan. Siis ma loeksin ühe, mis ma nüüd kirjutasin. Ma tulin Tartusse nädal aega enne, kui september oli ja elasin sisse natuke. Tegin lõunaõnjakuid 2 tükki päevas ja üldiselt, kuna muidu olen Tallinnast, siis harjusin natuke linnaga. Ja istusin siis üks õhtu Turu silla peal, seal oli hästi ilus ja pime ja hea valgus oli, sõike kuldne. Ja kirjutasin siis üks situatsiooni, millest siis ma natuke nagu unistasin, aga see ei ole tõesti sündinud see kord.
Tänava valguste jal hilisõhtul augustis algas lugu laul, kui esmakordselt 11 silmasid. Tüdruk, kelle silmalaugu tõle oli puistatud, sädelus ja pois, kelle otsa ette mõistatus. Kumbki neist ei peatunud, kuigi tahtsid mõlemad, et teine teda kõnetaks, ütleks mõne sõna. Kuidas hääle kõla meelde jääb sama aegselt üle õla? Varjamisi enne, kui ta näeb. Ebalevalt kobamisi tüdruk tõstab käe. Ega ma sind juhuslikult esmakordselt näe. Tõesti see võib olla nõnda, kuigi tihti Turu sillast, eriti just õhtuti, mul meeldib üle tulla. Mulle ka, siin miskit sarnast. Kas sa elad siinpool kallast, Annelinas, aga sina? Mina üürin väikest pinda Karlovas, mille eest küsitakse kõrget hinda. Mulle meeldib Tartu siin kõik jäleni vähe minna. See on tõsi, või ma küsin, kas ka kõnnid kahekesi? Vahel ikka, sõpradega, nõnda tee on lühem veelgi. Aga mis sa täna mõtled teha? Ma ei tea, ma niisama. Kõnnin kuhu viivad jalad. Kas sa kaasa tulla tahad? Sorry, ma pean minema. Õues on nii pime ja isegi ei tea sind kutsuda mis nimega. Teine lugu, kui ma teaks, selle vea saab teha heaks. Aga ausalt tõesti peaks. Ei, ma mõistan. Õhtut head. Usun, et veel näeme, kui juhus nõnda seab. Ma ei tea, kas teist korda seda viisi veab. Äkki see on üks neid hetki, mida ainult korra ette tuleb. Samas tead ju hästi, et kui väike on see Eesti. Sul on õigus, tõesti, tõesti. Ma jään lootma, mõni õhtu silla lootan samas kohas, kui õnn soosib, võiksime taas kohtuda. No kui tõesti väga soovid, äkki sul on pastakalt häbeliku ilmaga, ühe silma pilguga, võttis neiu poisi käe, sinna numbri kirjutas ja siis koju kiirustas. Enne kui veel uinusta, veidi mõtteid mõlgutas, poiss õhkas silla serval, jalgu alla kõlgutas, nimetu kontakti enda telefoni salvestas. Üks on veel Tartust. See oli siis, kui ma nüüd hakkasin õppima religiooni uuringuid ja siis me saime nagu tutvumispäeval põhimõtteliselt kokku ühes korteris, kus oli nii hea vibe, et see oli, et ma pidin kohe nagu mainima seda luuletuses. Tartu täpselt nii, nagu ette kujutasin. Poole ööni arutelud ja siis koju tagasi. Loengus enne lõuna ajal võitlen jälle unega, aegamisi, aga kindlalt õppin kokku lugema. Mis on minu nõrgad küljed, millised on tugevad, aega ma planeerida, ei oska kuna suvega. Polnud seda muret ja läksin kaasa tuulega, aga vastas suunas ka jalad alla albedaal. Nüüd edasi mind kannab mööda jõekallast, tõepoolest väärt on märki, märkamatult saanud armsaks. Vesi läheb jahedaks, enam pole päikest, ilmad lähevad vihmaseks, peale tänast äikest. Juba tunnen tibutab, vihmapiisad ridunad lehe peale laiali, unistavad ajada. Kuni kõik liguneb, neil on oma ilu meel. On kaunis vaate pilt vist neile sillutise läikel. Taevas nägu tihuks nutta, nägu täna, nägu eile. Mina ihkan minna tuppa, süüa veidi, võtta pleedi. Lugeda, mis mulle meeldib, teki alla pugada, kus mind tülitada, ei saa keegi, kõlli välja lülitan, ei ava messengeri. Ot. Siis mul on üks sõike, see ei olegi nagu mõeldud luuletuseks, see tegelikult ma kirjutasin laulu, mu sõpradele meeldis, äkki meeldib teile ka. See on selline, tüdruk, kes inspireeris mind seda kirjutama, ei ole täna siin. Väga hea, sest et no tal ei meeldinud see. Ta ütles, et see võiks kõnetada 14 aastast, mis oli väga solvav ja me vaidlesime tükka aega pärast. Aga ma sain üle sellest. Ja see on sõike, ma panin see stereotüüpe sisse, aga siin on nagu oma tõed ära. Ja ma ei tea, äkki meeldib. Tüdrukud on õelad, tüdrukud on hullud. Tüdrukutel tihti peale joonistatud kulmud. Mida tegelikult arvavad, harva välja ütlevad, selja tagant tulevad ja vette lükkavad, tundub võtavad südame ja ära jooksevad, aga kui hakkad maha jääma, veidi järgi ootavad. Ja kui näevad, et enam ei kannata korraga, ilmuvad ei kusagilt suud annavad, what the fuck. Mitte ainult südameid nad varastavad pusasi, kumbagi ei pruugi tagasi sa saada kunagi. Süüdi olin ise nõnda rumal, kuid kisendas mu nime ja ära sulasin. Tüdrukud on pahad, tüdrukud on kurjad, aga ainult tüdruku eest võiksin ära surra, sest et ainult tüdruk võib mu teha nõnda kurvaks, aga siiski tüdrukutele ei ütle kurva. Sest tüdrukud on pehmed, tüdrukud on õrnad, neil on hea lõhn ja neil on kena kõnnak, nendega on vahe peal olla väga mõnna ja kõik halb on kaheldav, kui magab sinu rinnal. Ja nad võivad vabalt liimist lahti loksutada, kuhu sööma minna tahab, ei suuda otsustada, ega mida vaadata, mida selga panna ja kõik taas sõbrannad võiks ennast põlema panna.
Puusad ei valeta, seda teevad nad keelega ja kui midagi on valesti, ei teinud nad meelega. Ja kui ainult tahab, kogu aja veedaks temaga, kui mina vajan teda, miks ootama pean. Olen kibestunud vist, kirjutasin read, lootuses, et ühel heal päeval minul veab. Tüdrukud on täitsa segi ajanud mu pea, sest tüdrukud on toredad ja tüdrukud on head. Vot. Kas mul on veel aega? Kiiresti vaatan. Sellega oli vastupidi, et kõigepealt kirjutasin luuletuse ja mõtlesin, et võiks seda laulda ka. Selle nimi on siis see tee, mis sinust sinu teeb. Tee on hästi tähtis sümbol minu jaoks ja sõike kulgemine ja võib-olla mingit kerget taoismi mõjutused, ma ei tea, selgitamisel veel. Tee, mis sinust sinu teeb, on käänuline, kindel see. Jäänud veel ei tea, kui palju, liialt vähe, see on selge. Aga samas piisavalt, et vahel veeta niisama, kui tiialgi ei teada saa, mida homne teele veab. Kiirdereja, algava, millel piirded külje peal või ristmiku, kus õiged suund on teab või tuule talla ja kas metsa suurte puudega, kus taevast näha pole, või merekalda suudmega, kust üle ei saa kohe. Kas proovid ujuda, sest veel ei kõnni keegi meist, või proovid parve punuda, mis üle viiks kõrketest? Või lähed hoopis tagasi, et metsa langetada, palke rannal vedada, et paati ehitada, võid kannal ringi pöörata ja õlgu kehitada, jääda laeva ootama, kuid midagi ei luba. End sisse seada mugavalt, kui kenas kohas juba, kuid mida kauem veedad, seda raskem on lahkuda. Ma tunnen kätte jõudnud aeg ja ma hakkan minema, lahkumisel neil on alle pisaränni kibeda, iga päikse tõus on järjekordne ime ja juba ette arvestan, ei peagi minema kõik libedalt. Ema sind ma armastan, õde venda, isa ka. Aga seda teed saan kindida aju ainult isema, soovin teile kõike head, soovige mul seda sama, kohtume, õige pea, aga jala ette jala. Seadma pean, ja sa tead. Kõik, mis siia tahtnud oled, lähemal kui arvad. Kandi varvas. Aitäh! Ma lihtsalt mainin sulle, et järgmisel korral tegelikult me ei ole öelnud, et ära võtta gitarri kaasa või nagu tegelikult me ei ole öelnud, et ära laula. Miks sa ei laulnud? Kas keegi beatboxi teeb? Paremini. Ja. Järgmine kord tuleb mälu pulgaga ja siis paneme siin läpparisse sisse ja tšik-tšik. Praeguseks aitab vist. Aitäh. Ma tahan sult veel küsida seda, et kas sul on naine? Ei ole. Aha, nii, väga hästi. Miks sul ei ole naist? Sest, et me läksime viimasega tülli. Tead, naised on keerulised. Aga sa, minu arvates, nagu, kui ma peaksin sulle mingit nõu andma, siis kirjuta nagu vähem erinevatest naistest ja kirjuta rohkem kassidest. Jaa. See võibolla on halb nõu, ära kuule mindi kaks juks. Aitäh, et sa tulid. Tegelikult on sul uletsud ju väga head ja mina ütleks, et tubli võis. Ma tahtsin. Aitäh. Oota su paprika! Ja. Ma tahtsin öelda, et minu meest on hea saak, aga ma olen võetud nii, et ma ei julge kommenteerida. Seda ei ole olnud. See jääb meie vahele. Järgmisena, Asif Sattar, come here. Asif has been here before. I don't know, like, how many times have you been in Poetry Freedom? Two times, I guess, with here, but overall 8, 9, maybe. Yeah, so a veteran, right? Yeah, you are. But okay, do your job. I will try. Okay, so as mentioned just now, I've been here before, like last year, September, like 2017 was my first ever like public performance that I read poetry. So this is kind of my anniversary today. So, and I asked to change the schedule at the last moment. So that was, I don't know, kind of bad of me. So whoever did that, thank you. And whoever had to take my spot, I'm sorry. Yeah, so today I'm gonna read a few of my poems. Okay, so I will
get straight there and start with the first one. It's called Meet Me There. I want you. I want you to meet me there where it's just you and me. Cold night and starry sky, where time loses its meaning and we fall into each other. Just like sun meets ocean, to embrace darkness for a while and to rise again and to shine brighter than ever before. You are my sun, light to my darkness, fire to my cold. Just like a forgotten dream, you leave me restless. So I want you. I want you to meet me there again, where it's just you and me, cold night and a starry sky. Okay, so the second poem I'm going to read, its title is Von. Von is basically an Icelandic word. It means hope. I don't know why I call this one that, but I don't know. Maybe someone of you will know. Maybe one day I will fly next to you. Maybe one day you will fly back to me. So when the sun goes down and the blue moon dances and its light lingers to the window, trying to catch your glance, maybe you will remember the conversations we had. Me laughing at nothing and you smiling back. Maybe one day when I open my eyes, I will find happiness lying next to me. Maybe one day we'll find our salvations. I will find you, and you will find me. Maybe one day this fall will make sense. Maybe one day this gray world of ours will find its colors again. Okay, so... Yep, so one question. How many of you are from Tartu? Not a lot. okay, so this city, this poem, I wrote it in February, I guess. So about Tartu, and I've been here for 2 years and I totally love the city. So I don't know, I just tried to write about a few things that I like about the city. And the title is City I Live In. Every night, before I go to sleep, I ask myself, for how many times can one fall in love? Very next morning, I wake up, I look out of my window, and I fall in love again. I fall in love with the city I live in. I fall in love with its people. I fall in love with those ducks swimming along the river shore. On a bright sunny day, while standing over Cyprus Bridge, glaring at reflection of the buildings, I fall in love again. On a long dark night, lying next to Emma Yogi, staring at starry sky, I fall in love again. Seeing a sweet little soul smile at you, leading to an innocent game of hide and seek, makes me fall in love again. So I ask myself, how many times can we fall in love? And I end up answering my own question while my feeble memory loses the count, the times I fell in love with the city I live in. Okay, so whenever I go to these poetry events, there are usually, I don't know, almost all Estonians. I'm the only one who's reading in English. So the last event I went to, I actually read one point
poem in Urdu. I'm going to follow the same tradition and going to read one in Urdu. My poetry is basically influenced by Urdu because it's basically called the language of poetry and love. So I will read it. Maybe, well, most of you won't understand it, but maybe few of you can feel it. And the title is Zara Sa Aur Jee Lete. Jo tum kuch der se aate, zara sa aur jee lete. Hamare khwab bhi shayad koi tabir pa lete. Yun to barbaad karne ko bahut se log milte hain. Yun to barbaad karne ko bahut se log milte hain. Agar tum jo mil jate, zara sa aur jee lete. Koi unwaan paane ko hua chahta hai ye kissa. Jo tum ek baar muskaate, zara sa aur jee lete. Bahut ruswa hue hain hum yahan par jhoot ke haathon. Bahut ruswa hue hain hum yahan par jhoot ke haathon. Tum jo ek sach keh jaate, zara sa aur jee lete. Ye vahshat bhari duniya bhi tumhare dam se roshan thi. Jo tum na diya bujhate, zara sa aur jee lete. Okay, so Yes. Commercial start playing and it's really disturbing. So I ask you, can you read the last poem again when it finishes? When it finishes? Okay. Yeah. Okay. Now, can you read it again? Okay. Bahut ruswa hue hain hum yahan par jhoot ke haathon. Jo tum ek sach keh jaate, zara sa aur jee lete. Ye vahshat bari duniya bhi tumhare dam se roshan thi. Jo tum na diya bujhate, zara sa aur jee lete. Okay. Is it okay? Thank you. Thank you. So, I have two more poems. One, I usually finish my... wherever I go, I finish usually try to finish with that poem. So before that, I have one more. That's basically for guys, because nobody writes about guys. wait. Okay, if people are interested, I'm gonna read that one. I don't know. Yes. Okay. Wait. First, let me find that one. Nope. Nope. Yep. So I call this poem an antithesis because it's against the common conceptions or misconceptions or I don't know, however you put them. So the title is Men Are Strong. Let's talk about something that's been on mind for a while. That men are strong. The perception we are brought up with. But one man to another. I know that countless times lying in your bed, you wanted to cry. You wanted to scream. You wanted a nightmare to end. Unable to ask a shoulder for crying. Because men are strong and they don't cry. You are a mountain expected to stay strong. Not to let a stream flow through your eyes. To always wear this unwavering disguise. I know what goes in those lonely eyes. Words you don't say. Emotions you never let slide. Vulnerabilities you hide. So you shut yourself in. So trust me when I say, when the curtains fall, I have seen the strongest of them cry, weeping like a child over a broken toy. But no one else can know that, my friend. You know why? Because men are strong and they don't cry. Nope.
So this is the last one. I will dedicate this to all the lovely audience who bore with me. And the title is You Are Beautiful. Remember that time when we were stupid kids, filled with thoughts of changing the world, when hate and disgust were just words, when we had nothing inside but just love. But that void that was created somewhere along the line, being in hurry of growing up, you forgot to stay strong. You forgot to stay young. You forgot to be yourself. You forgot to love yourself. So, oh sweet soul, I'm just here to remind you're beautiful. So let me tell you something no one ever told you before. Before you dive into despair and lose self-control. Or turn to drugs, thinking what you did wrong. Before you lose all that's yours and all that's mine. That bright, radiant shine. Your strength that's hidden. The prize that's yours, only yours to claim. So have trust. Trust yourself. For this restlessness shall pass. You won't be any longer enslaved by your past. So while traversing through course of life, you collected baggage, baggage that weighs you down. Do not forget to fathom these wonders, these joys, those beauties, blue skies. For you're an angel brought down to earth. You're stronger than you think. Oh, sweet soul, you're beautiful. That's it. Thank you. From the last poem, I think you should make like a YouTube video to send all the people who are like doubting themselves or something, and they can watch it, and they are, after this video, they are like, yes, yes. Because it was a really nice poem, the last one. So now, after you have lived 2 years in Tartu, which is your favorite bar in Tartu? Ah, that's a tricky question, because I don't drink, so... But I sometimes go out with my friends, though. Environment-wise, I would say I like Moku a bit. Yeah, I think this is a wise choice. And you can also get tea from there and stuff like this. Yes, lemonade is good. So if you want to buy him something nice for his nice poem, buy lemonade. That's sweet. Thank you. Let's make an applause. Yay. Nüüd ma kutsun siia inimese, kellega ma olen juba vana tuttav siin samas luulevabadusel, Martina. See, mulle enne öeldi, et sa jääd võib-olla natukene hiljaks, ja siis küsiti, et kuulet, aga ootad, noh, et ma ütlen sulle, kui ta kohale jõuab, ja ma ütlesin, et ma olen kaugelt ära juba või noh, nagu on jälle tore, et sa oled siin. Mina olen Hedvig. Nüüd me oleme ametlikult tuttavad. Väga tore. Ja tead, ma lasen sul luuletusi lugeda ja ma mõtlen sulle ka mingisuguseid häid küsimusi välja, sest et ikka oleks tore teada, kuidas sul vahepeal läinud on. Jah, sobib. Tere siis kõigile. Ma alustan ühe luuletusega, mis sai kirjutatud augustikuus. Selle nimi ongi August ja see räägib sellest, kuidas augustis tunned, et see suve viimane kuu on käes ja see aeg hakkab otsa saama, aga ometi nii palju on veel teha. August on kui keske ja kriis. Hiilib ligi täpselt siis, kui ei oska oodatagi, et saab mööda suve lagi. Aeg on küps, ehk üle aru. Otsa saama saja varu, mida juuni lahkelt laotas, kui ta suve uksi paotas. Päikene teeb oma tiire, korraga on kõigil kiire. Tahaks jõuda metsa, järve, samas puhata ka närve.
sõpru näha silmast silma, avastada maad ja ilma, koguda veel emotsioone, põhjustada sensatsioone, võtta päikest, kuulda kuud ja veel palju-palju muud. Akud täis ja saaki salve tahaks saada enne talve. Ära üle liia heitu, troostki lõikus kuul on leitud. Kui sa pünnama ei löö, oota ära sume öö. Heida vaikselt maha aeda, et saaks tähe sadu kaeda. Soovid saada taeva hiide, siis kui vaatad perse iide. Ja järgmine luuletus on ka sellest, kuidas aega on vähe, aga see on sellest, et kuidas tundub, et kõigil mu sõpradel on veel vähem aega kui minul. Mu sõpradel ei ole aega. Mu sõpradel ei ole aega. Ei taha kontserte nad kaeda. Ei malda tulla kinosaali või näha näitusel mõnd maali. Ei raatsi tulla teatrissegi, sest see läks päeva plaanisegi. Ja kui neid kaasa kutsun trenni, on selles suhtes ikka jänni. Neist mõni õpib päevatööd ja mõni rabab teha tööd. On mõnel ilund veel vaja ja mõni korda sätib maja. Peab mõni hoidma lapsi, meestki ja ütleb ära tassist teestki. Ning kui ma meelitaksin praega, siis kuuleks ikka, pole aega. On mõned välismaale läinud, neid ammust aega pole näinud. Või mõni sünnipäeval minna, kuid mind ei kutsutudki sinna. Nad üle elavad affekte ja mõni kirjutab projekte. On mõnel hoopis teised mured ja mõni lihtsalt kodus sureb. Mu sõpradel ei ole aega. Jah, kohvikusse looma aeda. Ma ikka minema pean üksi, ükskõik kui palju ma neid müksin nii meili kui ka telo teel, et öelda, meil on aega veel. Ja kui need kaks esimest luuletust olid sellised lõbusamad natukene, siis nüüd tuleb üks suhteliselt tõsine luuletus, mis tegelikult räägib lähisuhte vägivallast. Ja selleks inspiratsioonim see on Eesti Rahva Muuseumist. Et kes on käinud näitusel Uurali kaja, siis võibolla teab, et seal on sellised ekraanid, mis näitavad multikaid, mis on tehtud hõimurahvaste muinasjuttude põhjal. Ja mind hakkas kummitama sealt üks vadjalugu, millel oli suhteliselt ebaoriginaalne pealkiri mees ja naine. Aga sisu oli küllaltki jahmatav. Ja et selle luuletuse sisu paremini mõista, ma siis räägin sellest vadjaloost ka oma sõnadega natukene. Et elasid kord mees ja naine ja oli parajasti lõikus aeg. Naine läks põllu peale tööle, aga mees oli nii väsinud, et läks tarre magama. Naine lõikas vilja, väsis ka ära ja uinus otse põllu peale. Samal ajal mees oli oma une täis maganud, ärkas tares üles ja mõtles, et läheks vaataks, mis see naine seal põllu peal teeb. Läks põllule, nägi, et naine magab. Ja selle peale sai mees väga vihaseks. Ta lõikas sirbiga maha naise ilused pikad juuksed ja määris tema pea tõrvaga kokku. Ja kui naine üles ärkas, katsus pead, juuksed ei ole, mingi kahtlane ollus on ka peas, ei tundnud ise ennastki ära. Ja jooksis ruttu tare ukse taha küsima mehe käest, et kas naine on kodus.
Aga mees vana kaval peab vastas, et jaa, kodus, kodus ammu juba. Ja selle peale naine selles loos reageeris üsna üllatavalt. Et ta mõtles, et ahaa, tundub, et mind on ära vahetatud. Ja nüüd ma pean jääma maailmade vahele ekslema kurivaimu kaasana. Ja see lugu hakkas mind painama. See multikas, mis sinna juurde oli tehtud, oli ka selline parim õudusfilmi klassika, nii et kellel võimalus on, vaadake kindlasti ära. Aga siis ma mõtlesin, et kui see naine, alguses tal oli muidugi šokk, aga kui ta on juba tükk aega seal maailmade vahel ekselnud ja natukene elule järele mõelnud, et mida ta siis võiks öelda sellele mehele ja mida ta võiks öelda ise endale. Ja nii siis sündiski luuletus, mille nimi on Kurjavaimu kaasa. Kohe otsin üles selle. Millal küll saan ma kord peast sinna sinu poolt valatud tõrva? Kõik halva, mis algas kord heast ja sõnad, mis karjutud kõrva. Ju noorena õppisin mõnda, mida külvad, eks seda ka lõikad. Ja mets vastab sul täpselt nõnda, kui temale sisse sa hõikad. Kuid rikutud sai minu mesi, kui sul oli varuks vaid tõrv. Jääda sinuga kahekesi olnuks ilmselt veel hullem kui mõrv. Nii raisatud sai sinu seeme ja põdema jäi sinu põld ning tundub ükskõik, mida teeme, et ikka on elu ees võlg. Nüüd uitan maailmade vahel, priius mõnikord raske on kanda, kuid seest on mul vaba tahe, mida sina ei suutnud mul anda. Kord kasvatan kiharad uued, mis lehvivad, kui tantsi naasal. Neid sasides peast viivad tuuled aja, kui olin kurjale kaasa. Ja järgmiseks loeks ühe luuletuse, mis sündis alles täna, sellepärast ma ei jõudnud seda isegi kirja panna. Ma loodan, et on mul meeles. Ja selle nimi on Tõejärgne ajastu. Ega tõde igakord ei näita oma nägu. Miskit paistab, kõver peeglis, just kui läbi hägu. Samad sõnad võivad vahel öelda eri asju. Kui kõik mõistaks ühtemoodi, olekski vist plass ju. Aga keda kuulda võtta keset sõna müüri? Kuidas hoida lause merel mõtte laeva tüüri? Südamel on ikka hääl. Kui seda sa ei kuule, jäävad sündimata kunst, muusika ja luule. Ja lõpetuseks paljugi võiks öelda veel, aga midagi jääb ikka ütlemata. Ja minu tänane viimane luuletus ja ühtlasi ka minu tänane ainus vaba värs ongi ütlemata jäänud sõnadest. Ütlemata jäänud sõnad kutsuvad meid endaga peitust mängima. Nad ootavad, et püüaksime ja tabaksime neid. Annaksime neile kõla, sisu ja väe. Kuid meie pagem eest, just kui oleksid kulliks löödud, hoopis need ütlemata jäänud sõnad ja mitte meie ise. Ometi on neis sõnades peidus meie minevik, tuleviku kõik võimalikus ja ehk isegi killuke olevikku, mis kogu aeg kõnnib me kandadel, kahiseb kõrvus ja sosistab südames, kuid mida me ei märka või siis lihtsalt ei julge talle silma vaadata. Neis sõnades on peidus ka põhjus, miks me seisame siin ja vaikime. Aitäh! Enne kui sa ära lähed, siis mina ikka järjekordselt mõtlen. Ma mõtlesin sulle veel ideaalse ameti.
sa peaksid tegema neid lasteraamatuid, mida saavad vaatata need lapsed, kes on juba 7-8-9 aastased, kes õpivad lugema. Ja sa peaksid võtma enda need rõõmsed luuletused, sest minu meelest sul on täiega nagu, vabandust, võib-olla inetult räägin, väga hea mitmekülgne sõnavara ja siis paneme nagu kaks rida ühele lehele ja joonistama lõbusa pildi. Ja siis kaks rida teisele lehele ja joonistama lõbusa pildi ja siis paneme sinna nagu need asjad juurde, mis seal nagu, noh, nagu pildi peal on, eks ju, et sa õpid seal, et seal on ka maja ja sa õpid, et seal on ka tee. See oleks nii hea ja kui ma ei eksi, siis sa ei oskad joonistada. Jaa. Ja mul on meeles. Nii et ühesõnaga, kui ma kunagi saan rikkaks, siis ma annan osa oma rahust sulle. Ma tahtsin öelda pool, aga nii palju ma kardan, et ma ei anna sulle. Aga vähemalt täitsa suure osa rahast sulle, et sa saaksid selle raamatu teha, sest et nagu mina loeksin seda ja ma olen juba 23, nüüd ma olen vana iit, aga ikkagi ma loeks. Aitäh, et sa tulid. Ma loodan, et sa oled rõõmus, et sa tulid ja näeme kevadel. Jaa, aga üks küsimus, et mis siin alvasti nüüd öeldud oli? Midagi, et noh, et äkki on ebaviisakas või... Ma ütlesin mingi sõna. Täiega. Okei. Okay. Aitäh! Aitäh! Ja teeme veel ühe suure aplausi! Tilma, kas sa oled siin? Ah! Hei! So you are studying veterinary medicine? Ha? Huh? Funny. Yeah, but I'm not, which course are you? I'm in the second year right now. Second year. Yep. Long way to go. Okay, it's my fifth. I wish you strong faith. Okay, but you're here to read your poems. How are you reading them? From your head or? I'm a millennial. Ah, really cool phone. I don't have like this. Like phone light. Yeah. Okay. So just do your thing. Yeah. Thank you. Hello, everyone. So would you like to hear a love poem or a love poem? Because that's all I write. Good choice. Okay. So where should I start? Yeah. Let's do that. There's so many of you. Okay. The smell of your skin is making me high, and I really don't know if you fear me or the sound of the light. All I reckon is what your lips said to me and how your eyes lied. So I'll stay here and believe that just maybe we'll fly. You left me with a heart full of butterflies, my stomach twisted in knots. I don't think that I've felt this way since 7th grade. Yes, maybe not. Baby, I want to hold you tighter, feel your breath on my neck. Maybe you and I could find a place to hide and figure out what we do next. See, I am not ready to go home. I am not ready to forget. You now have a place in my mind that cannot be escaped. And if you are lying next to someone else tonight, I wish you cannot stop keeping me in your mind, because I know that we are just two people with too many places to be. Two running, fighting humans in a world of me, me, me's. And I know this is hard, impossible even, and I know you may not feel the same way, but baby, just for tonight, come with me and pretend the night away. Because in the darkest hour of the day, we are just we, and we don't need promises or other faces to see. And when the light finally catches us, and when you won't be mine, at least I'll know that for a while there was a you and I. Thank you. And then, okay, this is, oh, well, yeah. This one is called If I Should Meet the Younger Me. So. If I should meet the younger me, I tell her that she is incredible. I tell her that she can survive anything and that she doesn't have to feel this way. I can already see her in front of me. Long, messy hair, makeup there and here, mostly where it doesn't belong, mascara on the eyelids, lipstick on the teeth. She's naturally beautiful. She's herself, but she's sad.
Her eyes are frantically trying to hide the pain they've seen and the pain she's trying to survive silently away from the eyes of her friends and family. To the outside world, she looks calm. Inside, not so much. If I should meet the younger me, I'd tell her that everything will be all right. Or, well, first it'll get a bit worse, and then quite a lot worse. But somewhere there in between, she will find the light again. They are driving fast. He has the same loud music banging from the speakers and the one that was to never be changed. Okay, once they listened to something that she wanted to listen to, but that was shit. They are driving way too fast now. He is mad and he lets her know that by pressing the gas pedal a bit more aggressively. Maybe it was something she did, maybe something she didn't. Anyway, it's all on her. And he is furious. She opens her mouth to answer him and in the middle of the road from full speed, he stops the car. If I should meet the younger me, I tell her to know when she has given enough. I tell her to be forgiving, mostly to herself, to understand that she is still young and this will all be a memory one day. She's writing on her journal again. These days, she seems to write more and more until the words run out. She's asking the journal whether her problems are normal for a 17-year-old. Whether adult problems will be a lot worse. She says that if so, she doesn't want to know. She really doesn't want to know. If I should meet the younger me, I would hug her. I would hug her and let her know that it is okay to hurt. That she will find out how far her sadness can hold her and then learn to let go. That even this day, she's learning new things about herself and that the world is a beautiful, beautiful place. And that she will learn to love the way sadness and happiness balance each other out and how for her it is important to have both. Thank you. And then I have one more for you. Soft skin, blonde hair. We are open and bare. Her lips are curled up into a smile and there's a dimple on her left cheek. I can't believe that I am here. We are tangled up in my roller skater dreams. One day, I say, we will fly higher than the sunbeams. But before that, it's quiet. It's green eyes, freckles, long eyelashes and the birthmark on her back. It's 4 a.m. talks, chuckles, and her nose pressed against mine. My hand is grazing her arm and I draw arrows from the eyes on her back and she whispers words so carefully that you'd think that at any moment they could break, as if we could break. So I'll hold her tighter and she will hold me back because in this world of fear and darkness, we are magic and madness and that's enough for me. That'll always be enough for me. See, I cannot believe how lucky I got. She feels like Epiphany, like I'm waking up every morning just to realize that I am alive, and with every breath, this world carries air to my lungs, to places where it needs the most. And I guess in a way, she is my air. She keeps on breaking my heart and then mending it, and I let her because the mere sight of her crazy hair on a crispy winter morning is what gets me feeling high. Thank you. Yeah. You can understand Estonian pretty much okay, right? Okay, do you know what means sa? Sina? Sina? Yeah. Olit, tubli. And now let's all say it to her because she was so nervous. Yes. And all who thinks that she was real great, let's say, sina olit tubli. Sina olit tubli. I
Thank you so much for coming. Thank you. Now, nüüd ma võin eesti keeles rääkida. Okei, Raul. Raul tuli minu juurde, et ta tahaks luuletust lugeda. Ma ütlesin talle, jah. Aga vabandust, enne seda, kui sa lugema hakkad, siis siin on veel tühje kohti ja seal on inimesi, kes seisavad. Kõik on hirmus närvis. Tulge istuge, tundke ennast hästi ja mõnusalt. Ja palun! Tervist! Kaks vanemat luuletust siis. Sügisene aeg, ämar ja soe. Kaks inge jalutavad aleel. Sina ees ja mina järel ning tuhat mõtet nende vahel. Kompame ja uurime, ehk meil sarnasusi. Tuul õrnalt sasistab, kõik pahupidi pöörab. Me tunded ja mõtted on peidetud lehtede varju. Mis seob või lahutab, jääb öösse rippuma. Järgmise luuletuse pealkiri on oled. Oled elu Arktikas, jahutav tuul sa haaras, vaas keset lõputud vett, lille õis liiva mägedes. Oled päike pilvisel ajal, kuu valgus pimedas öös, lootus kuivanud jõesängis, vihmapilv tema kohal. Oled südame tuksumine, lehe linnu laul, kevade nuhe, õrn puudutus huultel, oled kõige olemises. Ja siis üks luuletus, mis sai nädalavahetusel mõeldud ja siis teine, mis sai eile vihmavaadates mõeldud. Elu. Korjad ülesse sõnad, mis juba kirjutatud. Mõtled üksikud mõtteid, mis on ära mõeldud. Ikka esile kerkivad. Just kui taime juured end sügavale ajand. Teed endas kõik oleneva, et probleeme poleks olemas. Kõplad ja rohid. Rajud juured läbi. Uued taimed istutad. Külalisi mitmeid käib, kaunist aed imetlemast. Kust ilusad lilled pärit, kas öelda võid, kes need sulle tõi? Räägid, viljakas on muld, kuhu elu külvasid, ei sa lausu sõnagi, juurtest mida kõplasid. Eile oli selline vihmane ilm, vaatasin aknast välja ja siis tuli selline luuletus. Piisk piisa järel, raskes pilvest kukuvad. Puulehti niisutavad, tüvedelt tolmu pihivad. Mul saab täidetud eluga, sügis lilled tõstavad pead. Tip-tap, tip-tap, pargi pingid tühjad ja vaiksed. Ometi rahvast rohkelt istumad. Majade seinad ja aknad kirjud, igal omad jutud, siksakilised rajad. Tip-tap, tip-tap. See on kõik. See on väga tore. Kas sa oled siin ka mitmendat korda? Siin oled esimest korda. Ja kuidas sa sattusid või kuidas sa kuulsid tudengipäevade ja meie luulevabadusest? Kaustikust või see, mis tudengipäevi tutvustab. Buklit, aga ka kaustik on väga hästi. Keegi täpselt ei tea, kuidas selle nimi on. Aga tule järgmine kord jälle. Aitäh sulle! Nii. Nüüd on meil siia tulemas üks tüdruk, kellele teeme ette suure aplausi, sest et kõik on täiega tulid ju. Teeme ühe suure aplausi. Ja selleks tüdrukuks on tudengipäevade ekskorraldaja Mariella, kes on hingelt suur maalaps ja võtame ta soojalt vastu. Ja Mariella, tule siia ja loe meil oma luuletusi. Näete, et on paha nõu peale. Lähen kähku ära. Ei ole paha. Miks ma siin olen? Ma siis väga muud juttu ei räägi, sest siis ma saan kiiremini siit ära. Hea nali oli. Nänni. Vähemalt täna oled oma uusa. Toetades teda nii, nagu keegi muu saa. Luba mulle täna,
et kõik saab korda, andes talle lootust, mida keegi saa murda. Vähemalt täna anna talle käsi, jagades jõudu, mis iialgi ei väsi. Luba mulle täna, et kõik läheb paremaks, naerdes koos temaga, mis pisaraid vähendaks. Vähemalt täna ole temaga, luba mulle. Ma kardan, et ühel päeval sa pole enam siin. Oled seal ja kõrgelt mu poole vaatad. Järkamine sinut on piin ning su hääle peast ma varsti kaotan. Ma kardan, et ühel päeval te kaote koos, et päeva lõpuks üksi jään ja pisaraist ma üksi maas ja teie toeta suureks saan. Ma kardan, et ühel päeval kaob mu luule, sest võtate must tükki inspiratsiooni ja keegi mu sõnu enam ei kuule ja keegi mu mõtteist enam ei hooli. Muidu vaadates sul silma, nägin sügavust, seal oli su hing. Sukeldusin maailma, kus olin kinni kui vang. Hüppasin tundmatusse, ajataju kaotades. Uppusin su silmadesse, sulle truudust tootades. Nüüd on midagi teisiti, ma ei saa sukelduda. Pilgus midagi sedasi, et ei saa keskenduda. Pilk on klaasistunud, sa blokeerisid tee. Valus ja kibestunud, miks vaatan sind veel? Tõkkepuuna kasutasid, oma hingeni viivad pilku, mu lootused purustasid, pingutustest polnud tolku. Selles vihmases päevas hallis, ootan sind, mu armas kallis. Üritan meelitada sind sõnadega, tule ja mängi mu südamega. Siia jõudes ma punast kleiti kannan. Sulle täna kõik endast annan. Loodan, et mind ära ei salga, kui meie tore mänguke algab. Võtame täna maskid eest, põletame üksteise hinged seest. Oleme pahad, rikkume reegleid, rikkume elu, hingepeegleid. Tore mäng, uhkelt särad, kuid veel ei tohi minna ära. Vaikuses, kui kuulda vaid tuulekohin, alles siis ära minna tohid. Olen nähtamatu, su silme ees kukun, hüüan valjult, vaata mind. Olen lootusetu, su jalge all langen, ütlen vaikselt, vaata mind. On paranematu, su kõrva ääres nutan, su siis on salaja, vaata mind. See tunne, kui koju lähen ja oma ema isa näen, on nii hingematult ilus. Silmad pisaraist on pilus. Kui peale tungib kibenut, koju minna alati on rut. Kodus ootab kallistus soe, hooga nende kätte vahele poen. Kodus võin olla tugev ja nõrk, kodus mind ootab söök nii hõrk. Kodus on murra ja väikene tiit, iial ei taha minna ma siit. Kui tahan, peidan end onni, kui tahan, lasen valla jonni, kui tahan, karjun kogu südamest. Kui tahan, vaikin kogu hingest. Mulle meeldib vajuda siin unne. Nii imeline on see tunne. Kurku tekib nutumaik. Kodu, see mu lemmikpaik. Viimane. Ära lase mul kukkuda, pilve pealt maha. Ei soovi nukrutseda, nutta ei taha. Hoia mind soojas, tugevas haardes. Nii heas kui halvas, hoia mind meeles. Tule ei ole, pelete piin. Muresid pole, kui oled siin. Ja Mariella sai tubli. Piinlike küsimuste voor. No nii, kas oli hirmsam hüpata karsummi ajal vette või lugeda siin luuletusi? Siin luuletusi. See ütleb midagi, sest et karsummi ajal on vesi külm. Ma tahtsin seda ka öelda, et see Mariella kirjutas meile, et ta kirjutab luuletusi ainult siis, kui emotsioon on nii palju, et ei jõua sõbrannadele Facebookis kõik ära kirjutada. Mariella, palun hakka mulle ka siis Facebookis kirjutama, kui sa nii toredaid asju kirjutad. Kas meil on deal? Ma saadan sulle neid stikkereid. Pilt ütleb rohkem kui 1000 sõna. Sobib. Aitäh, et sa tulid.
no, me näeme sind jälle kindlasti. Aitäh. Teeme veel ühe aplausi. Nii. Siis on selline noormees nagu Joosep. Joosepil näiteks on avaldatud luuletus isegi värske rõhu selle aasta sügisnumbrist, mis ta meile kirjutas. Ja kõik teed toovad siia, Joosep, nii et ära sõtse muretse, kust poolt tulla või minna. Tere, Joosep! Mina olen Hedvig. Tere! Kuidas läheb? Hästi. Joosepil läheb hästi. Sa võid siia poole tulla. Kas sa oled esimest aastat Tartus? Ei. No jah, ma ka ei ole. Mitmendat aastat sa oled? See on isiklik küsimus. Ja, aga palun. Tervist, Joosep Vesalov. Ma loen mõned luuletused, mille ma olen viimasel ajal kirjutanud need, ja loen mõned, mis on värskes rõhus ka. Ma pilkan vihma. Ma pilkan iga viimset kui tilka, mis langeb sügisel asfalde pihta. Sest kaks tilka vihma on üks ja see sama. Oleks oodanud talveni, saaks valgeks kui lina ja sama unikaalseks kui mina. Järgmine luuletus räägib luuletamisest. Selle pealkirjan Muusa 1. Üks päev mu muusa vaatas mu peale ja ütles, olen tuul su purjeis, püüa kala luule laineist. Muusa puhus mulle näkku ja lõi mu silmad kissi. Vastasin, oo muusa, lained on sind tühjaks püütud ja kalad kaldal söögiks müütud. Oo muusa, ole tuul mu purjeis ja ma kanda end lasen võõrasse randa, et rikkamal merel õng lainesse panna. Järgmine luuletus on kirjutatud ühele mu sõbrale ja see räägib minu kogemustest keskkoolis. Miks oli nii, et kui öö läbi õppisime, teadsime hommikul vähem kui enne? Kas tarkus uppus kohvitassi või puhusime suitsugada aknast välja või tilkus tarkus pisarhaaval põskedelt põrandale? Natuke kurb. Ma järgmisena loen ühe seeria luuletusi. Soovitus 1, 2, 3 ja 4. Esimesed kolm on värskes rõhus ka. Soovitus 1. Kui tunned, et vaim on kehast lahkumas, võta riided seljast ja heida selili põrandale, kõht lae poole. Tunne, kuidas maailma raskus ja õhurõhk sinu peale suruvad. Lase vaimul enda sisse tagasi vajuda. Kui vaja, meelita vaimu heade mõtetega. Kui vaim on taas keha sees, mine eluga edasi. See töötab päriselt ka, ma olen proovinud. Soovitus 2. Mine nelja käpukile ja hüppa uhkelt üle elu raskuste, noore hobuse moodi. Unusta vaevad kohe kui neist möödud, lakk lehvimas, kappad aina elus edasi. Või keera ennast rulli, põlved ümber pea, umbes täpselt kera moodi ja veere uhkelt elumäest alla, suure hooga. Ja kõik eluraskused, mis jäävad tee peale, neist veere läbi. Ja läbi elutud raskused võtta endaga ühes, et uhkemini ja suurema hooga elus edasi veereda. Soovitus 3. Vahel on viisakas öelda, et sul on ebamugav, kui sa näed, et su vestluskaaslased on ebamugav. Ja siis saate koos üksteise ebamugavuses mõnuleda. Või mis? Ja soovitus 4. Seda pole värskes rõhus. Soovitan kõigil abielluda. Ükskõik kellega. Mõne sõbraga näiteks. Sest öeldakse, et abielludes saab kahest inimesest üks.
ja niimoodi ühe inimesena on teil elu palju lihtsam. Odavam on näiteks restoranis kohta broneerida, bussi või praami pileteid osta ja söögi peale kulub kah vähem. Gruppikesi oleks veelgi targem seda asja ajada, aga selle jaoks peaks amishiks hakkama või midagi. Ja kaasneks igaks sotsiaalsed kohustused ja nii edasi. Järgmine see pealkiri on esimene arstilkäik ja see räägib terviseprobleemist. Arst ütles, et mul on südame polürütmia. Ta ütles, et vasak vatsake lööb igatsevat valssi, aga parem rämedat house beati. Tuk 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 tuk. Tuk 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 tuk. Järgmine räägib saunast. Poistega on tore saunas käia, vihelda ja visata leili. Nägu on märg ja keegi ei näe higi piiskade vahel meie pisaraid. Järgmine on viimane, ma arvan. Selle pealgi on riiulimees. Mu ema ei tea, et ma luuletan. Ilmselt on ta kõigist ohumärkidest mööda vaatanud. Aga noh, eks ma kunagi jään ikka vahele. Ja siis jääb ema nutma silmad vees ja häbi on terve suguvõsa ees. Ja miks sulle sülest ei sündin mul madude salk ja nii edasi. Aga kuni jään vahele, võin ma laulda küll, et alle jaa ja kaske kaske. Luuleta ja elu on raske. Aitäh! Aitäh! Kas sa seda ütled mulle, mis sul lemmik raamat on? Kas sa seda ütled mulle, mis sul lemmik raamat on? Ma ei tea. Sa ei tea. Alle joo. Aitäh, et sa tulid. Järgmine kord, kui sa peaksid tulema, me ootame sind väga tagasi, sul olid head luuletused. Siis mõtle välja, mis sul lemmik raamat on. Tahaks kangesti teada. Aitäh! Nii, aitäh! Teeme veel aplausi! Ei ole enam palju minna. See on kurb ja see on rõõmus samal ajal, sest et kui ei ole enam siin palju minna, siis peab koju minema. See on kurb. Lisaks sellele ei saa enam nii palju luuletusi kuulda. See on ka kurb. Aga rõõmus on sellepärast, et siis saab püsti seista. Ühesõnaga, Annabel, olgu. Kas sa? Ah, näete, sealt ta tulebki. Annabel muide kirjutas nii armsalt, et mina olen Annabel, olgu ja soovin osaleda luulevabadusel. Tuli välja. Annabel on viisakas tüdruk. Tere, kas sa osaled siin esimest korda, eks ole? Jaa, esimest korda täitsa. Ja mis sind siia tõi? Ülikool. Jaa, mm-hmm. Väga aus. Aga ma jätan su lugema ja ol tubli. Igatahes mina olen see jõhkar, kes hävitab vihma metsasid roppu moodi. Vabandust. Erinev mees, eelmine aasta ja praegu. Erinevad toonid hinges, silmis. Erinevad viisid suudel, mõtteis. Erinevad sõnad, mida ütlesin siis ja ütlen praegu. Aga vähemalt aknalaud on sama. Must kass kroonu tänaval sama. Kivid müüris, inimesed surnu aias. On samad. Mina olen lihtsalt nüüd natuke erinev. Järgmise luulese pealkiri on Püha isa, kes oled kusagil. Üritsin seletada Jumalat peaministrile, paavstile, aga siiski peamiselt endale. Seletada seaduste abil halli habemikku, kes 7. päeval puhkas rohkem kui mina aasta jooksul. Seletada, milleks meil on vaja Jumalat, kes lunastab me patud pühapäeval, mida nii kui nii teeme uuest esmaspäeval. Ja kaitseb meid pimeda lööl, kui palvetada piisavalt valjult ja uskuda piisavalt tugevalt, võib ta isegi abielu päästa. Üritsin seletada, et Jumal on päris muhe kuju. Peaministrile, paavstile, aga siiski enne kõike endale.
Järgmine luuletus on kirjutatud päev kaks enne seda, kui ma Tartusse kolisin. Tühjaks jäänd on tuba, hinge koda vaikseks jäänd. Asjad pakitud, piletki ostetud, aegamisi minekule sätitud. Kell tiksus aja täis, sõnad ajasid südame täis. Hing sai valu täis, sina ajasid silmad pisaraid täis. Aga tuba jäi ikkagi tühjaks. Järgmine on vähe lõbusam ja ma loodan, et ma kedagi ei solva. Toompea keldri leili ruumis, idioodid. Maksima venivas järjekorras, idioodid. Vabaduse puieste bussijaamas, idioodid. Maasika moosis sõõnud kõrvuni irvega, idioodid. Sina, mina, teie, idioodid. Soomes töötavad, Lätil aktsiisi raha viivad, rahvuslikud idioodid. Sellega võib vist iga naine samastuda. Olen liiga uhke, ega kirjuta, helista, saada sõnumeid sulle. Ise keerasin jama kokku. Sina söö nüüd seda kahe suu poolega ja neel alla. Üksinda, esimest korda, suur voodi, üks pool on tühi. Kapis ainult minu asjad, ainult minu pesemata nõud ja joomata jäänud Coca-Cola. Minu hääl, sest tühjas toas, minu sisutud sõnad kaikumas lämbes õhus. Minu, ainult minu. Võiks olla meie, meie kasimata voodi, meie koristamata laud, meie suitsetatud sigaretid toosis. Aga olen ainult mina. Okei, tegelikult ma teeks mingi lõbusa lõpetuseks ja tulen depressiivsetelt teemalt ära, kui ma leian midagi üles enda asja tuhul, kas mida ma kunagi ei leia. Aga see on okei. Sellepärast, et mu konspektid on samas asjas. Leidsin külas, väga tore. Esiteks, ärge võtke kõike sõna sõnalt, kõik ei tasu uskuda, mida te kuulete. Ja nii edasi. Kas see on tõesti minu elu? Kõlab nagu eriti nõme fiktiiv abielu. Annabel on jälle tööl pidu pannud ja magamata 15 tööd. Millal sain nii suureks planeerimata rasedus on mureks? Joomine ei piirdu Fanta või Spraidiga. Coca-Cola, Fanta Sprite, Coca-Light, Fanta Sprite, Ameerika. Nelja surmas päästis mind mangi esoteerika. Aga Annabel on jälle tööl. Kusagil istuvad terroristid pommid vööl. Töötab jälle Annabel, maksimas otsas on aktimel. Kuurahad pole üle tulnud, eksikolood on hullud alimendid või abort, igal juhul Siberisse transport. Aga Annabel on jälle magamata, meeloluruhud ikka võtmata. 15 tööd magamata, olen sõdind endaga, arendanud suhteid betoon põrandaga, kujuntanud mainet joomispropagandaga. Magamata tööl, iga tahes tere tulemast, aga adjöö. Aitäh, et sa tulid. Kuidas oli? Täitsa tore oli. Kuulasite ka? Kas meeldis? Ja kõik noogutavad. Muide, ma just lugesin, et õpib füüsika, keemia ja materjaliteadust. See on jube. Ärge minge õppima, vaid... Aga miks sa siis ei õppi midagi muud? Mida sa õpiksid, kui sa saaksid valida üks kõik, mida sa õpiksid? Ma isegi oskaks midagi öelda. Ma 6 aastat mõtlesin, ma lähen ajalugu õppima. Ja täpselt enne ülikooli avalduse, siis ma olin nagu okei, ma lähen õppin füüsikat, keemiat, miks mitte. Aga sinust saab, vaata ajaloolased on need palun vabandust, töötud inimesed. Sinust saab vähemalt tubli riigitööline, teadlane. Tood noored Eestisse tagasi. Või ma õpin narkootikume segama, see on ka võimalus. Aus! Aitäh, et sa tulid! Teeme veel ühe aplausi. Nii, mul on käes võrratu meistriteos,
ma proovin seda mitte liiga kiiresti lugeda, mitte liiga aeglaselt lugeda enne meie viimast esinejat, aga praegu ma loen ta ette. Palun vabandust, kui ma kõikides sõnadest aru ei saa. Luulevabadus, autor, luulemeelne ühiskond. See paprika seal laua peal tundub mul nii magus, nii hea. Kirju kui sügispuu, seda paprikat ära ei vii tuul. Ja isegi kui viib, siis ikka seisan, ise seisan siin. Paprika, sa meenutad mulle kaunist tooli, aga hammustada sind pole üldse soovi. Sügis kätte jõuab, võta nõuna, korjan kaasa ploome, jalutades maitsen toomel. Kuid puud pole veel punased kui paprika laual. Siin toomelen tunnen, kui seisaksin haual. Ma ei oska luuletada. Ma ei oska luuletada. Mina ka mitte. Aga miks? Pole kindel, äkki liiga vähe klikke. Äkki oli haputikker või hoopis viinamari. Mõte on luuletajal avalil, aga sahtel on tavaliselt parim sõber. Paprikast luuletada pole sugugi raske, kuid sahtlis on tema jaoks liig ruske. Mõtted lendlevad õhus, paprika maitse sepitseb kõhus. Miski pärast tundub mulle, selles siin saamas on paprikaluule. Kuid paprikaluule on parem kui sahtliluule, mõtlen seistes siin toomel. Paprikatel on omad head, aga sahtliluulel sageli omad vead. Külm tuul puhub läbi Tartu, paprika see soojendab mu kõhtu. Kuid kui kätte jõuab õhtu, tunnen murelik mu meel, toome poole olin teel ja paprikast mõru oli mu keel. Aga toomel molla ei taha, lähen koju, seal on TLC kanal ja merihobu. Siin on vist mingi muu sõna. Aknast õhtu paistab päris suure... Aknast õhtu paistab päris sume. Kustutan tule, kuid kahjuks olen vana. Tuba on tume. Näen unes, et näen und. Ma ei oska luuletada, ma ei oska luuletada. Mina ka ei oska. Kahuut! Kus on paprika puu? Mis on ilmselgelt ilgelt suur. Pole sõnu, vähe mõtteid, kirjutage midagi, palun teid, kas see midagi sobib. Kui ei, siis selle maha tõmmata tohib. Miks luuletada paprikast? Pigem armuvalust, see on palju tundelisem minu arust. Sest kui kirjutad paprikast su keele peal, pole leida vahet sellel ja armuvalu vahe. Palju ruumi siin enam pole, seda enean... Paprikast palju luuletada saab, seda tean. Kahjuks pole mõtteid, millest luuletada. Luuletada. Parem luuletada kui valletada. Las publik, meie oleme ka luuletajad. Eks ikka võrdselt kuulajana. See hetk, kui tunned, et kõik kui omad oleks ja ülejäänud maailma just kui poleks. Tähtis ei ole, et võileib koos oleks, vaid see, et nad koos on olnud supleks putsi. Märkmike valik on uudne, kuigi surma ei soovi puudel. Heida narkliku pilgu kuule ning naeratus ilmub suule. Soojaks muudan põhjatuule ning minagi saan minna kuule. Mott. Aitäh! Pean tõdema, et väga hektiline huvitav luuletus. Väga palju sai siia seda paprikat. Aitäh teile, aga enne kui me saame koju minna, siis meie viimane inimene tänasel õhtul, kes loeb luuletust kujust, ei taha keegi teine veel ka lugeda, aga meil vist on aeg praegusel hetkel tutvustada noormest, kellel ei meeldi viigipüksid, ehk siis Sander, mis su perekonna nimi on? Kamenik. Ta on ka vana tudengipäevade korraldaja. Tere Sander, kuidas läheb? Jõu. Ma vaatan, et sul on siin kaelas nagu see... Telefon, aga siin sees on kell. Jaa, miks sa panid telefoni kella sisse? Ma ostsin selle uuskasutuskeskusest 50 sendiga. Kõva, tavai. Võib panna, ma teen ruttu, sest tema kirjutas tund aega tagasi, et sõõk on valmis. Mul on taskus 3 luuletust, teeme lotot. Vaata, mis tuleb. Mõni on armastusest, mõni on võibolla veidi depressiivne. Kõike peab sõnalt uskum, nagu enne mind juba öeldi. Aga nii, läheb. Sa oled siin mu kõrval, sosista mu kõrva,
veel viimast korda, et nüüd on minu kord. Sind ära täielikult unustada, sest sa mind juba unustad. Anna mulle kätte suun, et ta jääb veel sinu suu. Lahkud ukses kiirel sammul, mina ise teen viimse sammu. Toomeme pingil oid sina. Sinu näo vastas olin mina. Kohtusid pilgud, kohtusid tuuled, alla tulles mäes kohtusid ka käed. Oli õnne hetk, oli rõõmutunne, kuid see kõik vaid oli. Oli korraks, oli hetkeks. Ja siis viimane luuletus. See on siis võibolla ka, eelmist võid ka päris ikkagi nukrad. See on ka nukker. Aga ärge muretsege. Neljapäeval peol näeme. Kas sa ka vahel vaatad üles ja tunned tühjust endas üles? Kas sa ka vahel vaatad maha ja tunned, et saad elult taha? Kas sa ka vahel vaatad enda ette ja tunned, et tahaks hüpata vette? Aga enne hüpet vaata palun tagasi, sest kui lahkud hüpates, siis jätad maha raske pagasi. Pagasi, mida peavad kandma sinu tuttavad, pere ja sõbrad, kõik ju siis ruttavad, et endilt küsida, miks ta hüppas? Äkki oli mina see, kes ta äärele lükkas. Seega enne hüpet mõtle kord veel, sest äkki homme leiad tõusu enda elu teel. Aitäh! Aitäh, Sander! Kuidas tunnen? Väga hea. Tead, mina ei oleks osanud oodata, et sa suudad sellist luuletust kirjutada. Ma oleks oodanud mingi umbes Illuka sabas. Shootersi sabas, nagu selline erinev luuletuste sari. Aga mina pean tõdema, et sa oled täitsa lootustandev noor poet, et ma loodan, et ma näen sind siis ikka kevadel ka, kui mind taetakse siia õhtu juhiks. Peol näeb. Aitäh, et sa tulid. Tule teine korki. Ja nüüd on meil üllatus külaline. Teeme vabandust. Suur aplaus, Sander. Ja nüüd on üks noormees, kes tahab öelda viimased sõnad. Need read pühendaks eelkõnelejale. Ja salmide siis pealkiri on Ahja vürst. Tal õhtul pehmeks meeldib juua keel, sestab harva teda näen. Siiski tean, et on ta elus õigel teel, sest shooters koduks pole veel. Ta Ahja kuldne seeme, mis pistud leete mulda. Tal meeldib teha meeme, mis väärivad vaid kulda. Ta mulle, kui jõgi paadimehele siit hartas, või 9,5 graadine nurk teemandi tetraheedris. Ilma temata olen õhkamata C4 terroristi kõhul. Nii, ja nüüd, vaatake kui kõvasti ma kõlan. Tegelikult me vist peaksime vaikselt koju ära minema, aga mul on üks tuttav, kes tahab veel lugeda ühe luuletuse. Aga ei tohi vist, sest et me peame ära minema. Palun, ühesõnaga, kaubamaja õues, see noormees otsige üles. Palun tõuse püsti. Tema nimi on Kristjan, ta on väga tore ja ta loeb teile kõigile kaubamaja ees luuletuse, kui te lähete ja küsite. Aitäh, et te tulite, aitäh, et te olite ja näeme järgmine kord!